Deputy Governor Akeny Deŋdït, Lordship Mayor, the former Mayor, Ateny Pec, ku kɔc cath kënë yen wɔ cuk loor, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Nyuc, nyuc ku wa, yïn ku. Wek ca ke lip në riëëu në piɔ̈n koor në Nhialic nɔm, bäk röt jɔt. Wɔ bï din abuk kër dit, dit 68 Samuel Maridi, yïn bï din aba tääu ë röt piɛth wunda. Yökë piɔ̈ny ber ku nhiëëde ya piɔ̈ny. Yökë piɔ̈ny ber ku nhiëëde ya piɔ̈ny. Nhiëëc cï mär ye kɔn de wä bï liu, ku në ye bï rɔm në lɔŋ piɛth tɔ̈ tëtëë. Në kööl cien wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm, ë lɔŋ ke tɔ̈ tëtëë, kɔc bï wään ë piɔ̈uden ye kɔc pïïr. Abï ɣɛɛr ku pial yök ke kedhie, në riɛm ë, në kööl cien wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔŋ piɛth, bï rɔm, wɔ bï rɔm në lɔŋ piɛth tɔ̈ tëtëë. Ë man tɔ̈ wɔ piny nɔm wɔ la yom, wɔ la yom në nhiëërdɛn yökë theek, ku ŋö yök cïn wɔ la le wɔ nhial, wɔ bï mat wɔ në kɔc ye nyɔk piɔ̈ɔ̈ny. Në kööl cien wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm, wɔ bï rɔm, ë lɔŋ ke tɔ̈ tëtëë. Ee ya Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kenë week. Wɔ cie daai në ka yen ke daai, wɔ ye daai në ka cie ke ye ŋim, në kë cï ka ye ɣo ye yuul, ku ka cie ke ŋim aye cieŋ athɛɛr. Në ye köölë, wɔ cï guiir bï wɔ nhïïm ciëër në nyankëida, ku ye mamada Elizabeth Atur Yuöör në Nhialic nɔm, buk Nhialic leec në pïïrde, buk wɔ piɔ̈ɔ̈th duut në dhïnda yic, në wɛ̈t de Nhialic. Yen nyucku piny ku koor ku wɔ piɔ̈ɔ̈th piny në Nhialic nɔm, ku buk Nhialic thiëëc në kääcde ke piɔ̈u, ku duɔ̈t ben wɔ duut piɔ̈ɔ̈th. Ku jɔl ya ke kɔc ë kuat kedhie, dɛm de raan ëbɛ̈n në Nhialic nɔm. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n awätdɛn nhial, Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n awätdɛn nhial. Wɔ cie rɛɛc luɔi yïn ku kɔc lëu në luɔi, wɔ dhiau piɔ̈ɔ̈th në yic, wɔ wël wɔ piɔ̈ɔ̈th në kärɛckuɔ yiic kedhie, në Wëndu Yecu Kërtho, man cï thou në wɔ, päl wɔ në kärɛckuɔn cuk ke wuɔ̈c, ku miɔɔc buk ya luɔ̈i në pïïr jöt, në ŋuɔɔm de rinku. Amin. Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, man ye kɔc puɔ̈l kedhie, kɔc ke piɔ̈u wël en yic. Au piɔ̈u aa kääc në week, ku pɛ̈l week, ku bï we bɛ̈n në kärɛckuɔn yiic kedhie, ke we rir, we wɔ thiɔ̈k në piath ëbɛ̈n, we wɔ muɔ̈k në pïïr athɛɛr, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhialic ye pïïr athɛɛr, du cäŋda, ku ye du wërda. Yɛn wɔ ka riɔm yiic de luäŋ de wëi de Wëndu, ku jönde rɔtde de nuɔɔm. Wän kuande yï mama Elizabeth Atur Yuöör, ku kɔckun cï thou në gämic kedhie, bï na ye kööl ciëën, të bïn këriëëc ëbɛ̈n mat nɔm në Kërtho yic, ke wɔ bï piɔ̈ɔ̈th la yum në tök wɔ në keek, në kë cï lueel në Yecu Kërtho Wëndu, ku ye Bɛ̈nydïïtda, man ye pïïr, ku ye dɔk kenë yïn, yïn man ye Jɔŋdït Lajik, Nhialic tök, në ye mɛɛn ku athɛɛr wadɛ̈ɛ̈r. Ëmɛɛn, ë raan töŋ de baai bï kɔc bï ke bï welcome, kɔc cï guiir, cï aköl ë bak yic, ku bï bɛ̈n në kuut de piɔ̈u, yen ke raan jäl kɔɔr bï bɛ̈n, bï kɔc de Nhialic bï loor. Ku ke bɛ̈n ma kënë Philip Arɛŋ bɛ̈n, ë ka lueel ëlë, wek kɔc ë guiir wedhie, ka ye wɔ kut nïïm akäŋ ke rou, ee kë piɛth, ku ee kërac. Man ee kë piɛth, ku man ee kërac, awɔ mat tï kedhie. Kë cï wɔ mat tï ënë, ee kënë cï abun cï lueel, muɔɔrda, ku ye tiŋdïïtda, ku ye tiŋdïït ka ke Nhialic, Elizabeth Atur Yuöt Deŋ, yen ke jäl röör wäär cï lɔ. Lɔ̈ŋ looi ku ëköölë, ee lɔ̈ŋ ya ber piny dɛ̈, lɔ̈ŋ 40. Ku lɔ̈ŋ 40 looi ku, ku wɔ bï lɔ jam ya lë baden, ka yuk lueel wulë, Atur Yuöt Deŋ, tɔ̈ paande, kenë Maika Deŋ. Ku paan ë Maika, ɣɔn rɔt Maika Deŋ Kuur, anɔŋ kɔcken ke cï ke dhiëth. Kɔcken ke cï ke dhiëth ke anɔŋ kɔc cï liu. Kɔc cï liu kuɛ, ku wɔ ye kuande, ayuk lueel ë kɔckë, amɛ̈r keek në lɔ̈ŋ ë muɔɔrda Elizabeth Atur Yuöt Deŋ, amɛ̈r keek thïn. Wɔ cie, bɛ̈ny acuk lor. Okay, wɔ cie, bɛ̈nydït de police, yen ee commissioner de Jonglei State Police, aye cɔl Elia Costa, ee raan töŋ de akuma, yen mac baai ënë, kënë kɔc rɛ̈ɛ̈r ënë, man, aba jäl lɛ̈k keek yïn raan thiɔ̈k ënë yen, ku bɛ̈ny yïn cuk loor, bɛ̈ny Elia Costa, you are mostly welcome to attend this prayers. Kɔc buk ë mar thïn, ee Maika Deŋ Gɔ̈k, yen ka mɛ̈r ku lɔ̈ŋ 40 yic. Ee Deborah Aluɛɛl de nyin gääu, yen ee man, ee yï many Maika kenë yï Kuur kɔc kɔ̈k, amɛ̈r ku lɔ̈ŋ Elizabeth yic. Ee Lual ë Maika, yen ee Lual ë Bɔɔr, ë ca Lual ë Gaar atɔ̈ ënë, ku ka cɔl Lual ë Maika ya. Ku jɔl a Lual Agaar, Lual Agaar tɔ̈ ënë ku Lual Bɔɔr, yen ka daŋ nɔm paan loi wɔk ajuɛɛr thïn, ayuk lueel ka mɛ̈r thïn aya. Raan de mɛ̈r ku thïn, aya Col Maika, yen ee kɔn cɔl Acol Ajïth, ee raan nyic cen, amɛ̈r ku thïn aya kaman. Raan de mɛ̈r ku thïn, ee Kur Many Maika, ee cï rɔt looi dhaman thɛɛr wäär cï lɔ, run wäär cï lɔ tueŋ, ku kënë ka nyic ke wek kɔc tɔ̈ baai nɛ̈ɛ̈r ë tɔ̈ piŋ weyith. Ku kënë ayuk lueel kɔckë amɛ̈r ke lɔ̈ŋ Elizabeth Atur cök lɔ̈ŋ 40 days. Na buk lɔ, ë raan nuɛɛr, raan dït ë baai bï kɔc bï jäl welcome, ë raan ë cɔl Philip Arɛŋ Deŋ. Philip Arɛŋ Deŋ, yen ka bï bɛ̈n, raan kääc wenïïm ënë, wek kɔc media, ë raan ë cɔl Acäŋ Maŋar Gun Luala, yïn Jö Maika, yïn Mayɔm Maika, yïn Paan Kon, yïn Athiɛɛŋ Biöör Ajök, ku jɔl a we mïth, ke kɔc Maika tɔ̈ bara, ee lɔ̈ŋ ë kɔc ke paanduɔn, ë kë looi ënë, ka yen raan ë cɔl Philip, yen ka bï bɛ̈n bä kɔckuɔn bä ke loor. Ku thiëëc Nhialic pïïr, ku cï kamaan ku loor, ŋɛ̈r bɛ̈ny, acting governor, Akeny Deŋdït, ŋɛ̈r keek ku jɔl a wazira keek. Kamaan kuɔn cï kï cï bɛ̈n. Jɔl a panda Juɔ̈r Koc, ku panda Juɔ̈r Bor, ku panda Juɔ̈r Bor ëbɛ̈n. Wek cä ke loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cuk ke loor në rin ke Nhialic. Ku raan cä akɔ̈l bäk yic, akɔ̈l cï ruɛɛr ëlë. Në kɔc ca tiëp yic, ke cie cä jɔ lɔ ba jɔ cath thïn, ku cï rɔt käl kɔc cän bä bɛ̈n. Kënë aya lɛc arëët ba bɛ̈n. Ku ka ya thiɛɛi lɔŋ wɔɔk, Ku wɔ bï ya thiɛɛi lɔŋ yiic, yen kërac piŋ ku bär, ke raan nɔŋ kë cï riääk, yen ke ya thiɛɛi. Yen we cuk loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thuny de Nhialic acï loor ya raan ëbɛ̈n. Kënë, të tɔ̈ wo thïn, ë paan ë family de Michael Deŋ Kuur. Ku cï wɔ kuur nïïm thïn, mada Elizabeth Atur, run wäär cï lɔ bï kë cït pen bɛ̈t, ke cï nyin la jäl Uganda, ku le bɔ̈ de bɛ̈i tën. Ayen acuk bï tɔ̈ paande ke këtï. Fa nïn ke 40, en ë kɔc col dɔ̈ɔ̈r athiök. Fa en ka ku nɔmdɛn cï wɔ we cɔɔl, ku ya, wɔ nɔŋ riɛl kɔ̈k cï thiik, including wun de baai, Michael Deŋ Kuur Luala, ë nyin jäl ku lɔ na 2010. Tiɔmde cï tɔ̈ tënë tɔ̈ baai, wäär gööt baai ke cieŋ. Ënë cökde, wɔ nɔŋ mada Deborah Aluɛl Nyin Gääu, man Mac Maika, man Kur Maika, man Kon Maika, man Mayɔm Maika, man Atöt, ku man Lual Buɔɔr, ku Kon Deŋ. Ë nyin jäl ya tueŋ, ke ka cɔl wɔ ke kueer, en ë cökde. Wɔ nɔŋ nyan kënëda ë col ajïth. Ë tɔ̈ kën wɔɔk tënë, ku ke cï thiaak Aŋakuei, ku ke rɛ̈ɛ̈r kën wɔɔk tënë ke jiɛn nyin wɔ cin. Ye wɔ wɔ lim, bï tääu lɔ̈ŋic. Ënë cökde, wɔ nɔŋ Lual, Lual en nɔŋ të rëër wɔ thïn. Ë riääk aya gabla run cï lɔ. Aya, ayuku kan ë lɔ̈ŋic. Ënë cök, Mac Maika nɔŋ wën töŋden ë cɔl Kuur, Kuur Mac Maika. Akulɔn, acï tuany, acï nyaai. Ka cɔl wɔ ke week, ba wɔ bï wën athiɛɛi, ka ban nïn alɔ, acie wɔ, thaak dhïï wɔ alɔ. Athiɛɛi ke jɔlku lim lɔŋ week yïn raan cï guëër. Ku na athiɛɛi wën ke wɔɔk, mïth ke Jö Maika, manden, anyiɛth ke tɔ̈ tënë, ku bɔ̈ piny de Australia. Ka, ku jɔl a nyande ye, aŋɛ, Atɔŋ, ku Yär, ku William ke bä röt jɔt, ba kɔc muɔ̈th, yɛn ku röt, man Atɔŋ. Ke ka family de Jö Maika kakë, ku Jö ë döŋ wei, ë döŋ kën kɔn nyɔk kɔ̈k, ë döŋ kën ë cï cï kuec ëbɛ̈n, wäär jël man nyin, anyuɔ̈ckë. We cuk ë loor ya, we kɔc cï röt päl ëbö, we nyïïr ke Jö. Apiɛth arëët, na cä paanda rac, ke paanda ë dhïth wɔ thïn, an kuc tariŋ duɔ̈n ë dhïth week, cän we kɔc aa ke wäär cï wɛɛr, we le ke dhïth bï, kënë ke ë paanda. Ku acie ë paanda aya, paanda döŋ ë tiim yic rin. Ë arou, aa riëëc cï bɛ̈n ke ka kɔc ciëc thïn. Apiɛth arëët bï ŋɛɛt të dhïth wun ku man, ku të thou kuɛɛr thïn, ku të cïn ë kon ë tiëu thïn, bï tïŋ, ka we cuk ke loor arëët ku wɔ mit thiëëk në bɛ̈nduɔ̈n. Ka nhiaarku ya, bï kɔc cï döŋ ciëën bï ya bɛ̈n. Ayuku lueel wulë, ku kɔc ke dhïth wek ke kek aa kaar kën wɔɔk, yï Jö kën anyiɛth. We cï bï ruääi wën ë wɔɔk alë, cän we cï la pïïr pei, mïth ke kon aya, atɔ̈ röt ke tïtï, ayuk ë nhiaar aya, bï bɛ̈n. Bï baai bï neem, baai ë neem. Ë luɛɛl kɔc, yen kɔc nyiir aa adäk ënɔŋ kɔc cï ke dhïth. Ka ayök keek aya, mïth ke Mayɔm aya, Mayɔm Maika, ake cï bɛ̈n ë këlɔn. Ku ka ke Juba akïn yic in 2014, ake cï bɛ̈n. Wek mïth ke Jöŋ, kënë ke panduɔ̈n, ku ka yuk lueel wulë, raan dɛ̈ kën bɛ̈n ayuk kɔɔr bï bɛ̈n. Ayuk kɔɔr bï bɛ̈n. Acan bï ɣa nyic, bï ŋa nyic, kɔcken, bï ke nyic gup bï yï ŋa. Wäär wek aake kuc mac mac ka, wek aake kuc kur mac ka, ku acä ke nyic ëmɛn. Cath apiɛth, apiɛth, acïn rac. Wek cï wɔ neem, ku Nhialic abï wek baai cɔl tɔ̈ ke wek tɔ̈ pial guɔ̈p, ku abï wek ba ŋɔ̈ɔ̈r raan ë riɛɛtde. Lɛ̈k kɔc, kɔc tɔ̈ tëtï, wek cɔl paanduɔ̈n, ee paanda rac, ku ka bï tik. Abï tik në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wek ca ke leec. Wek ca ke loor. De Jɔŋlei, acak bɛ̈ɛ̈k loor, ŋɛ̈r, Deputy Governor keek, Jacob Akec Deŋdït, ku jɔl ya kɔc ke akuma kedhie, acak loor në rin ke Bɛ̈nydït. Acï kɔc ke Nhialic loor, abun ke Episcopal Church of South Sudan, ku yï kɔc ke internal program Jɔŋlei, acak bɛ loor në luɔi thiëk cïk yen ɛn, ɛn loor kɔc bɛ̈n outside, aluɔɔr keek në rin ke Bɛ̈nydït. Buk miëth ë Nhialic, yen cï gɔ̈ɔ̈r në ye buk yiic, ku rɔm wedhie, yen bï we piɔ̈ɔ̈th tääu piny, ku buk lɔ në këc gɔ̈ɔ̈ric, në kë yen kööl thiekic, ku le yum arëët në Nhialic piɔ̈u, cï Nhialic cï ye kööl ë juëër, acan buk rɔ̈m baai tɛ̈n, në bï ka de mamada Elizabeth Adur. Aa juëc de Nhialic, kë kën Nhialic juëër acï rɔt de lëu, ku kë cï Nhialic juëër yen ke rɔt lëu cï këde ye köölë, ku piny ram në ɣän wääc cï ke bï wok thïn, ku Nhialic cï wo ŋɔ̈ɔ̈r, acï wo bɛ̈ɛ̈i në ye köölë. Ɣɛn raan thääny wenïïm ëtɛ̈ɛ̈n, ɣɛn raan töŋ de kɔc ke diocese Bor, në Anglican Communion yic, ɣɛn ye cɔl Samuel Atem, ɣɛn ye cɔl Samuel Maridi, arin tëka, ku ɣɛn ye cɔl Samuel Anyaŋ. Ɣɛn të tɔ̈ ɣɛn thïn, ɣɛn ye abun Laŋ Bäär B, Laŋ Bäär B aŋiɛc kë thaban, ku cï kɔc tɔ̈ ɣeer. Ɣɛn ke in charge Laŋ Bäär B. Wën cï jal yiɛ̈n luɔi de ye köölë, ba wɛ̈t Nhialic lueel në kɔc ke Nhialic nïïm, rin ke Bɛ̈nydït. Ku abï lɔ në këc gɔ̈ɔ̈ric, në kë cïn kaam na cie kë mec arëët, ku ye köölë ye kööl piɛth, ee kööl de adhuma, ku acie kööl dhiëëu, wala piɔ̈ɔ̈th yum arëët, ku miɛt ku piɔ̈ɔ̈th në kë cï Nhialic mamada cï laar në madhika. Wɔ man cï döŋkë, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum arëët, wɔ ŋäthku ke cï loor. Wɛ̈t de Nhialic bï wɔ nïïm ciëër atɔ̈ në buŋ de Nyuɔɔthic, ku ye wɛ̈t thiekic arëët, ku Nyuɔɔth ee ke raan cɔl Jɔn, cï Nhialic cï liɛu nɔm, ku lueel, piŋ wël bä ke lɛ̈k kuac kï, ku bä ke gäär piny. Ku Nhialic go liɛu nyin në buŋ de Jɔn 14, në cök thiin 13, apiɛth ke köölë, në kë yen wɛ̈t thiekic arëët cï Nhialic nyuɔ̈th wɔɔk, buk lɔ̈k ya looi. Buŋ de Jɔn, Nyuɔɔth de Jɔn cï thiëëc raan de Nhialic, Jɔn 14, në cök 13 nyin. Alueel kë cï gɔ̈ɔ̈r, ee Jɔn ka jam, raan cï Nhialic liɛu nyin, në ye thaanden ɣɔn, ee yen buŋ de Nyuɔɔth. Wɔ röt piŋ Nhialic jam, ye gär, ku kɔc aa ye thieei, kɔc ë thou në Bɛ̈nydïtic, në ye manë alɔ gut, ee yiic, alueel Jɔŋdït, yen ke ye lɔ̈ŋ në luɔiden, luɔiden ee ke biɔɔth rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, yen ke wɛ̈t ëbɛ̈n kënë. Raan cɔl Jɔn, cï Nhialic liɛu nyin bï Nhialic bï kɔc lɛ̈k luɔi thiekic yok looi në piny nɔm lui wo Nhialic, ye luɔi ye döŋ, aye wo biɔɔth të cï wo lɔ nɔŋ Nhialic. Ye wo biɔɔth ka ye döŋ piny. Ku luɔi ye kɔc biɔɔth ë ya luɔi piɛth, yen ke wo biɔɔth. Në ye köölë cït wo nhïïm në nyan awun Nhialic, ku ye mamada Elizabeth Atur, Atur Yuɔɔt. Luɔiden ye luɔi në piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, luɔi ye luɔi wɔɔk në kuanda yic, ku në cäŋ de Nhialic yic. Yen luɔiden acï en biɔɔth, aka tök në yen. Kënë acï Nhialic Jɔn acï lieu nyin. Ku lëk en nɔn adë, ke wek kɔc ë Nhialic luɔi në piny nɔm, duökï nhïïm ye määr në luɔiduön yak looi, yak ŋic ke luɔi luɔikï abï week biɔɔth. Luɔi de nyan awun de Nhialic acï en biɔɔth ka tök në yen. Yen ka yen lueel, lueel kɔc ë thou në Bɛ̈nydït aye thieei, athieei tök kenë nyan awun Bɛ̈nydït Elizabeth Atur, Atur Yuɔɔt. Lueel kɔc ë thou në Bɛ̈nydït yic, kɔc ë thou ke ye dukɛɛm, kɔc cï Nhialic gam. Ka looi luɔi thiekic, luɔi de Nhialic cï ke röt gam në Nhialic nɔm. Alueel ka ya thieei yöt nɔŋ Nhialic. Acä thieei yek bɛ yöt në piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, ayek yöt nɔŋ Nhialic wun, yen man cï ke lɛɛr. Aman wɔ wɔdhie wɔ kɔc cï döŋ ku kɔc cï lɔ, ku ye raan luɔi piɛth looi, ka bï thieei de Nhialic lööm nɔŋ Nhialic, në luɔi thiekic ye looi. Acï Nhialic lueel aya, man yen, yen ye thieei në luɔide, aye Jɔŋdït lueel, alueel në ke ye lɔ̈ŋ në luɔiden. Na cï raan lɔ në cieŋ de Nhialic yic, ka cï lɔ paannhial, ka cï raan lɔ lɔ̈ŋ në luɔi ye looi në piny nɔm, luɔi thiekic ye luɔi kuanden, ke ye luɔi nhiaar Nhialic, ku jɔl ya luɔi ye luɔi Nhialic. Na juëër ë Nhialic, cï yen en. Alueel aluɔi ku ca jäl ë piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, alëu wɔ kɔc bï jäl, ku jɔl ya kɔc cï lɔ. Wɔ jiëm ë Baibol keek, në kë cïn raan bï rou në piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, wɔ wɔdhie wɔ bï rɔt nɔŋ Nhialic. Ku ŋɛɛn ë wɔɔk, wɔ luui Nhialic në ëmanë në piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, ke ye ŋic luɔi looi, ku luɔi luɔi abï biɔɔth të le yïn në Nhialic nɔm. Ku yïn bï jäl a lɔ̈ŋ në luɔi piɛthdu. Acïn raan ye lɔ̈ŋ ke cïn këpiɛth ye looi. Raan ye lɔ̈ŋ ëbën, ee raan ye këpiɛth looi, yen ka ye lueel ayïn yï cï luɔi piɛth looi, ya lɔ̈ŋ. Yen ka cɔɔk de Elizabeth Atur, luɔi piɛth ye looi në piny nɔm, acie cä lɔ̈ŋ de ŋäŋ Nhialic. Tiëëude acï lɔ̈ŋ ka cïn kë be looi. Ku jɔ Nhialic lueel aya, luɔiden ye looi në piny nɔm acie en biɔɔth, cie kuany cök. Go wok Kërthanoi kedhie, wɔ man bï lɔ në Nhialic nɔm, bï ŋɛk jäl ëköölë, acï mamada jäl cï lɔ wäär, ku kɔc juëc cï lɔ, ye ŋic ke luɔi looi në piny nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, abï kuany cök në cieŋ de Nhialic yic. Ye luɔi piɛth, ke yïn bä thiɛɛi yït nɔŋ Nhialic, ku ka bï lueel ayïn ya lɔ̈ŋ. Luɔi ye looi athiɛɛkic arëët aman ë läŋ ya lɔ̈ŋ. Ku na ye luɔi rac, ke ka cïn ë lɔ̈ŋ nɔŋ yïn, yïn bï dhil, yïn bï dhil punish rin ke Bɛ̈nydït. Ye luɔi rac, ke ka cïn ë lɔ̈ŋ, aca luɔi rac ë cie lɔ̈ŋ, të looi yïn kërac, ke yïn cï lɔ̈ŋ. Yïn bɛ̈n lɔ kum raan ë ye luɔi në piny nɔm. Ku raan ye këpiɛth looi, yen ka ye cä lɔ̈ŋ. Yen ë pial wek Kërthanoi bï aa këpiɛth yen yeku looi, ke bï wɔ cä lɔ̈ŋ në cieŋ de Nhialic yic. Bï wɔ ya Kërthanoi, ku bï luɔidan yeku looi tënë, ye wo cɔl wo luui Nhialic, ku luui ku kuɛɛtkuɔ në ka piɛth ye Nhialic yï piɔ̈u, në ye luɔidan abï wo kuany cök nɔŋ Nhialic. Acï dɔŋ në piny nɔm. Ke wo kuany cök, luɔi ye looi yï kuany cök rin ke Bɛ̈nydït. Ëmɛn yen, yen ka dï bï wo nhïïm cïït, ye guŋ de ëköölë, athiɛɛkic të nɔŋ wɔɔk, të nɔŋ kɔc pïïr ku kɔc ë cath. Apiɛth të nɔŋ kɔc cï lɔ, aka cï luɔidɛn yek looi cï tem, aka cï lɔ̈ŋ, cï man Elizabeth Atur, acï lɔ̈ŋ në luɔidɛn ye looi, ku luɔidɛn ye looi acie biɔɔth, ku da yïn ku ɛn, wo man ŋuɔ̈t wo kï lɔ, luɔi loiku, ye luɔi bï wo jɔ lɔ̈ŋ, aye luɔi bï wo biɔɔth. Ku na cï luɔi loiku, cï wo cä lɔ lɔ̈ŋ, ku cï wo biɔɔth, ë yeŋö yeku luöi Nhialic? Kë luɔi wën na gɛɛm rin ke Bɛ̈nydït. Lueel raan ɣɔn, yeŋö bï cïï diëër diëër bä kɔ̈u? Cän acï lueel kɔc ala diëër bä kɔ̈u, kɔc abï tuɔɔk. Ku lɔ cɔl diëër, na ɣɔn cɔl aköl, ke kɔc akën bɛ tuɔɔk. Go jal thiëëc acï kɔc juöör, go lueel yeŋö bï cie diëër dië, ba kɔ̈u, diëër can col diëër, ku cï cuɔl akɔn. Ku abï raan de kë jam në kööl ciëën, atë luɔi diën ya looi wään ë Nhialic, tɔ̈ nou, yeŋö bï cie luɔi diën ya looi në Nhialic yic? Kë kën luɔi aa cop të tääŋ thïn rin ke Bɛ̈nydït. Acan wɔ wodhie wɔ rɔt nɔŋ Nhialic. Ku luɔi dan abï biɔɔth, abï biɔɔth cök. Raan dɛ̈ abï jam yeŋö kën luɔi aa cop të nɔŋ ɛn, luɔi diën wään ya luɔi nɔŋ Nhialic. Ke cï yic bï cie diëërdu, cï bï yïn cie raan ɣɔn jam yeŋö bï cie diëërdu ba kɔ̈u. Ë rin ke Bɛ̈nydït. Acan acï cɔl ë diëër kenë kɔc diëër. Yen ka cɔk de yïn, wɔ lui wodhie, ku raan bï luɔide ë biɔɔth, ku raan bï lɔ̈ŋ në luɔide, abï jal tïŋ yen ye ŋa, yïn ku ɛn, ku jɔl aa kɔc cï lɔ. So yen Bible ayï wɔɔk, wɔ man cï döŋkë, wɔ bï lir amiäk, ku jɔl aa kɔc cï lɔ. Ku senior officials ë Jonglei State ëbɛ̈n, aca ke loor, ku paanda ëbɛ̈n, paandɛn Bor, gɔl cɔl Thɔn, ku den Kennedy, ku ca ke leec arëët. Ku cï rin cä piŋ nhial. Ka juëc acï wänmääth Parɛŋ ke lueel, ka ke pan Maika. Ka cïn këdït bä mar thïn ë ke koor. Pan Maika adït. Ku cï kɔc lɔ, kɔc lɔ Maika, kɔc kɔ̈k, bɛ̈n bï gut mama de Atur, Elizabeth. Kɔc jɛn ke nïïm wäär, nɔŋ mama de në cɔl Diiŋ, Diiŋ Maguën, cïn nïïm wäär. Raan kɔc cï lɔ ya. Mama diɛn de cɔl Awel Cuɛi, Awel Cuɛi Tiir, en nɔŋ nyanden ŋɛi cɔl Acol Ajïth. Ë nyin jäl ya. Ku kɔ̈k kɔ̈k. Acie raan rëër Bor, en rëër Juba. En jäl bɛ̈n bä bï nïm. Paan tɔ̈u ɣɔn thïn, ë paan wänmääth, marhum Lual Buɔɔr, ë raan töŋ ë kɔɔr lɛ̈ŋ keek. Ku jɔl a të cïn ke Matau, ë pinydiɛ̈. Ku ye kɔ̈u lɔ̈k tï, en ke cïn mama Atur cïn en tɔ̈u thïn, ë paande. Ku mani ke tɔ̈ ya, abï mama ya tɔ̈u në wäär, ku bï ka bï nyuc tëdiɛ̈ në manë. Paan wänmääth Lual Buɔɔr ka tɔ̈ tënë. Në liu, wɔ cï wɔ nhïïm kut ënë. Ëmɛn tënë Lual Buɔɔr. Yen arɔŋ wɛ̈ɛ̈n, kën mïthke, alɛɛc arëët. Ë thiin cïn cï nyaŋ wei. Paan Jö Maika, ku cï man ë tɔŋ, cï ŋö nhiak kën nyïïrke. Jö nɔŋ diäär kɔ̈k, ke rou aya, atɔ̈ tënë. Yï Yar, kën Aluɛɛl, jɔt ke röt, ku aa kɔc muɔ̈ɔ̈th, ke ka, aa diäär ke Jö aya, akɔ̈k paan Maika. Acïn këdït bä bɛ mar, ba rɛ̈k ke käŋ lueel kedhie, ka ke paanda. Wänmääth Kuur, en ka bɛ leec, en ke jäl wäär tueŋ, ke bɛ̈n, en kɔ̈k ke Jö, ku nyan ke Akon, bï ke tueŋ, bï en bï juiir. Ë cï rɔt lëu ëbɛ̈n, ɛn, luɔidiɛ̈ dït arëët. Ɛn commissioner in the national election. Sorry, ɛn nɔŋ call. Ɛn commissioner in national election, luɔidiɛ̈ national election ya be dït arëët, acie apuɔl. Man ɛn luɔi agut wäär aköl ë gäŋ. Ɛn jɔl bɛ̈n manë. Kuur ë bɛ̈n tueŋ, ku yï juiir, kën paanda, paan waai ëbɛ̈n, we lɛc kek arëët wedhia, we mïth ke wɛ̈t ë mɛ̈thkiɛ̈, wɛ̈t ë mɛ̈thkiɛ̈ dït anɔm, anɔm kɔc tɔ̈ tënë. Kɔc thöŋ kä anɔŋ kɔc tɔ̈, kɔc guɔ cök atɔ̈ ya. Ku jɔl a mïthken, ku mïth ke wälɛnkuɔ. Wek lɛc kek aril wedhia, ke cï we cin mar ku ba kënë juiir. Ku wek cï bɛ̈n, cï man ŋic can ë lueel, ë paan mac ka cï kɔc juëc lɔ kɔc wën cï paan rɛ̈ŋ ke kueen, ku kɔc wën acä ke bɛ mar. Wën ke dhil lor kɔc kedhie, acie riɛmda wɔ pɛ̈i. En ke dhil yen lɔ. A kɔc ë yuk remember. Buk ke tak. Në të wäär cïn Nhialic ke yen wɔ, bï tɔ̈ ke wɔ, lec wɔ Nhialic arëët. Acïn Nhialic raan abɛ̈i, ku yïn wɔ ke nïn diäŋ ke, ku le jäl. Alueel Nhialic yïn cuk leec, në ŋö cï bɛ̈i. Acï bɛ lɔ ke Nhialic adhiac ke lec. Yen ke kë le ba mar. Mɛ̈rciɛn kɔ̈k, ya dït ke wun ɛn cie ye Awaŋdït, Awaŋ Makaŋ atɔ̈ tënë. Alɛc kek arëët cï kɔm bï bɛ̈n. Ku kɔc juëc aca ya muɔ̈th në kuan cï nyin riääk ɛn kɔc baai. Yen, pälkë ɛn awanydiɛ̈, ɛn cï bɛ̈ny cɔl Kelou Koma aca riɔ̈ɔ̈k nyin. Ku ke bɛ̈ny ë hereditary, ë kërë kɔrkuɔ, ë kɔc juëc jɔ̈ɔ̈r ë wei, akek ke ya raan acie ke nɔŋ tëthiinë. Wën ca nyin lɔ mut thɛɛr acïn tëthiin an piny tïŋ. Alɛc ɛn Nhialic aya. Yen acïn ka juëc kɔ̈k bä ke lueel, akarada, kur mai ka bï we leec alë. Yen deputy governor, wën, wazir kun cï bɛ̈n, ku other senior officials, cï man yï General Elia Costa, ku kɔc kɔ̈k, we lɛc kek arëët, because acie lon akuma ë tɔ̈ we, ë community ayen rëër tök, ayen ke bï we, we ke cï bɔ̈ ba akuma bï represented. We bɔ̈ nɔŋ wërë mɛthkuɔn ku nyïïr akëckuɔn, wën cï wek kënë piŋ, en ke cam dɛ, anɔŋ këduɔn piŋku, ku wɔ lɔ thïn aya. We cuk leec arëët, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Juɔ̈r Bor, akan Juɔ̈r Kuc, wala mɛn ku cuɛi ke, aa lɛc kënë week, we paanda. Në manë, aya lɛc kënë week. Ku ŋic lueel aka cie bï kan, aya dhuŋë. Ee ye, bï we doctor, bï man thiɔ̈k, rin, kur maika. Aya lɛc kënë week, bï we maika. Tiɛɛn Nhialic pïïr. Ka raan ë cɔl Deŋ Ajaŋ Deŋ. Atë, ba lɔ kɔc waai. Ee Nhialic pïïr. An jɔ kɔc Deŋ Ajaŋ ka. Në ma yen acɔɔl, acäŋ maŋäär, alɛɛc kënë yïn. Në mɛn, wëi paanda. Yen piɛth arëët kënë. Abuk acï bɛ̈n wedhie ku ke wëi Juɔ̈r Bor. Wala miël ku cuɛi ke, ë alɛɛc kënë week. Kɔc dït Nhialic, lɛɛc kënë week. Bɛ̈ny Akeny Deŋdït, ya piɔ̈ɔ̈r rin ka jɔ jäl ŋeer, lɛɛc kënë yïn bɛ̈ny, lɛɛc kënë yïn. Ënë ka bï jor ku cal kënë yïn, alɛɛc kënë week. Ë man acï ka juëc lueel ke cï raan cɔl Acɔk Maŋäär cï lueel ku lueel, kënë Juɔ̈r Bor. Bï a mïth ke kur de Amol, bï ke jɔ̈ɔ̈r. Abï kɔc gɔ̈k ke kɔ̈k ke Ajaŋ Lala. Ë ya lɛɛc kënë week. Lɛɛc kënë yïn acie ŋawä. Adhol. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen cuk rin Sultan. Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ala piɔ̈u yum arëët. Ku kɔc cït kɔ̈kë, bï ya bɛ̈n abï bɛ̈n ciëën akɔ̈l ë cï tënë. Ë alɛɛc ënɔŋ Nhialic. Ke yen wɔ cïn ë ŋäŋ wɔ ye diäär. Ka juëc ke pan Maika aake lueel. Ku tïŋ ye cɔɔl Anyuɔɔn Adöl. Akan ɛn jam gɔl. Ke yɛn jam gɔl yen. Ke nyï tïk cï wɔɔk. Ku anyuɛ̈th aca piɛŋ wei, cäŋden cï yen, yen ee bï tueŋ cï bɛ̈n kenë yen. Go ke wek kɔc ë Maika, këduön yen wek kɔc paan Bor, ee kë piɛth arëët. Acïn raan paan Maika jam cï paan Bor cï lueel, cï cak bä cäŋdït cï yen ke ke cï mac bɛ̈n. We cuk ke lor rin ke Nhialic, ku wur acie kë ye kuɛn cök. Ee raan kën guɛ̈ɛ̈r bï atɔ̈ ku ka tɔ̈ kenë wɔɔk, rin ke Bɛ̈nydït. Ku wur atɔ̈ kenë wɔɔk arëët të wën. Yɛn anyiɛth, yɛn alec, diäär ke Bor jɔ tɔ̈ aɣeer, ku cï monydu ke piɔ̈u kenë bä rɔt ruöör, rin ke Bɛ̈nydït. Ku ka kën piŋ nɔŋ en, jɔ Maika ku nɔŋ ka ke man ku cɔk bɛ war abï kööl apï ka nyin madäl man atɔŋ. Yïn ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Mïth ke jur, kë ca looi, ba bɛ̈n aa kööl yic man cï la ɣarɣar. Ke kɔc nyɔɔn abär pïïr man ka yɔt cï guɔ. Ku kë cï we bɛ̈n thïn, ba family duɔ̈n, ba ŋïn, kɔc paan Bor, ba ke ŋïn. Amïth ke kuɔn kaka abï biac ke yur week. Alɔ we bï jam yan cï ŋadï la nyïï ku ŋɛk cä nyïï. We jiɛɛm Bor we biac cï raan ë thok la nyaŋ wei. Thööl yïn anyiɛɛm, yïn cïn nyïïn ku la muk, Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn. Ku mïthkë, wɔ diäär kɔ̈k aa jaŋ luala, abï wɔ ke lɔ̈ɔ̈r ala yïn la kuɛth rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kënë, bï Nhialic abï kuɔny wɔɔk, bï kuɔny wɔɔk, bï kë ye kɔc Maika, yïk nhiaar baai tënë, abï ke tɔ̈ të wën ke ke cieŋ paanë, a wɔ cieŋ rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen mama da tiŋ dït acu leec cïn ke jam kënë. Akoba. Ee yen acïn bï ya la thïn. Ee man nyïïr ë ku leec arëët. Të thiin wën cïn wek bɛ̈n, aa nyïïr aa ye cï rëtë. Ku keek aa yok ke thïn cä cï. Ku apiɔ̈u nhiaar arëët. An, ë thiäk tiiŋ ë wën paandï, ke nïïm ë ka ke tɔ̈u ë pïk aa tiiŋ ë wën paandï. An, cï rɔt bɛ luɔny ku luel, aa, ya ke thou ku cam ku dhuëëŋ. Ku adië. Ku ke ke loikë. Can wɔ kuny mïth, yïn ya ke bɛ diër aŋic buldan ë Jiëëŋ. Ku ka cï ke kɔ̈th miɔɔc wään ë guɛ̈ɛ̈r, ka ca ke tïŋ wään ke tɔ̈ video yic. Aca mïth ku muk ya tiɛŋ muɔɔcdï, ke yïn ca leec rin ke Nhialic. Yïn ee ca thiëc wään aa paan aa mïthkï ëtɔ̈u kenë yï loi ku ŋö? Go lueel ku kɔ̈k aa kuc thoŋ ë Jiëëŋ. Ku nyan töŋ cï rɔt thany ë kɔ̈k ë ŋic thoŋ ë Jiëëŋ. Ku alɔ̈ɔ̈k abï ke jam adï, go lueel ka kuɔny. Kan ca leec, ee kërë ke nyïïrkuɔn. Na cï thoŋden la puɔl ku le la thoŋ kuc. Ai, ai, can ë leec. O, acï bï jam arëët. Wɔ ye ka bɛ la ku mook wo thïn ake met. Ku wɔ cie gär ka bä yok lueel wɔ nï. Awɔ la wɔ riɔ̈c. Rin kɛn cɔl Akon Mapiɔ̈ɔ̈th Deŋ. An, nyan ë Tuɛɛi Awulian. Monydiɛ cɔl Wuɔ̈i Gäräŋ Ajak. Ë baai lɔ̈ŋ kɔɔk pïïr ke raan kɔɔk waany. Na ye rin kɛn ke kanith, rin kɛn ke paan acie wään yen jec. Ë ka yï cɔl Abdelaziz. Ë ka yen ye tɔ nyic wään. Ku mana, acie an ŋic, yï ya tiŋ Abdelaziz acï nyic. Ka mana nɛ duɔ̈r. Shukran, mana ke yïn tiŋ Abdelaziz, ye ja kɔɔk, akɔɔk. Deputy Governor aca muɔ̈ɔ̈th, kɔc ke Nhialic, jɔl a wadhara cï bɛ̈n kën yen, ku jɔl a bɛ̈nyden police. O raan tök ë cï luel nhial ka nyic cïn ë raan SPLM. O yen ke bɛ̈ny SPLM kë thiinë. We cak muɔ̈ɔ̈th wedhie. Mïth, jɔl a diäär, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ee yen jam ë cɔɔk cï kë ca, acïn ka bä ke lueel arëët. Ee këdiɛ̈n ë ca ka lueel ɣɔn ka bä dhuɔ̈k cök. Raan ë tɛ̈k cï kɔk ke bï lueel alë. Ë many cï ke cie bɛ̈ɛ̈r në many, many kan ke cie lueel. Ɛn ke raan ɣɔn jam luɛl, na kaar ke bä tuur bï pïïr, bï nyïï paan kɔ̈k aa jaŋ luɛl a kuat tër ëbɛ̈n, ke kɔɔr bï naŋ tiŋ tɔ̈ ba en, abï kɔc aa neem bï aa dek cäi ka tuur abï ciɛ̈t ke pïïr. Ke kënë ka dhiɛl ke kaar bä lueel, caal në abï jiöödït bï tɔ̈, jiöödït ɛn cä nyin caath ke kɛn tiŋ. Pa we diäär, raan kaman acie lɔc, lakin, në wek ke cä ke tïŋ we diäär thiikä, can nyiɛth raan tɔ̈ ɣer. Ë ya luel, cï raan töŋ ye piɔ̈u thɔ̈n ku luel, paan Maika, abï raan aa yök thïn ago Maika abɛ̈n ku nyuuc nɔŋ ë. Cï raan töŋ we diäär ke we rou. O, na cï raan ke jiök abï jäl looi. Nhiaar ë cï waragaŋdiɛ̈ jɔ gɔ̈ɔ̈r tënë kaar ba lɛc yöök, luɛɛl ke kɔɔr ba diäärku, ba kek cieŋ ke cïn tïŋ gɛ̈m yïn nhiëërdu, ba lueel yïn nhiaar. Can tik ku cï nhiaar arëët, ke yen ke tuɔl alë ke yen ë wun ba ë lueel ba control cinde. So wek jö abuk jam ëtï, yïn jö acïn tïŋ kɔɔr ba nhiaar arëët. Acïn tïŋ kɔɔr ba nhiaar arëët, raan bï paan kɔ̈k mac ka bï dhiɛc cï man thɛɛr dït wäär. Paan mac ka dït ë mat ë cuaar, yen ka yï many dït yen ke bɛ̈n nɔŋ atuur. Ee kënë ka kaar ba thɔ̈n week. Kë kaar ba thɔ̈n kɔ̈k waai, acï kor ba nïïm maar we diäär, kë cït kënë ya Akon Mapiɔ̈ɔ̈r lueel. Yak a nyiɛth, yak yɔ̈ɔ̈k lueel, yak mïth cɔk bɔ̈, bï kɔ̈kken bï ke nyic. Bï kuanden nyic, na nyic kuanden, ka cï bï nïïm bï ba maar. Abï ya jäl ëtï ku bïk wëu yök. Ku we bï lɔ̈ŋ kek aba ke cam. Yen we kɔc dït ke kɔc waai ya. Apiɛth ba jiöök ba ya lɛ, na nɔŋ kë cï wuɔ̈ɔ̈c, ca luel ë jiöök kënë arac lɛ. Kɔc ca cieŋ lɛ, lan jiöök ë dït ba ënë. Dït raan ba en ke yï ku dït bɛ̈n. Ku nɔŋ dït rɔt ke ke cï bɔ̈. Raan akuc a thiëëk ba ë kuc. Pa, kak luɛɛl kek ë tɛk ye ka buk lueel ke wɔ ye röör ke nyïïr wɔdhia. We cuk kek leec arëët. Na ye ba ye rɔt nhiaar lɛ, ka piɛth. Ɛn raanë, araan ciëën paanda, ŋa kër wat. Lakin, ke ɛn cɔk bɔ̈ ë nhiɛɛr ë kɔ̈k paanda ɛn, ye luel Adeŋ lɔ looi kënë, ka bɛ̈ɛ̈k ba bï looi cït tëde. Pa ɛn bï rɔt thaar ya mïth ke wään mäth ka ka tɔ ciëën. Na läŋ kɔc alë ke we bï lɔ̈ŋ keek. Nyan cɔl Yär, ë thiaak ater tënë ba lɔ̈ŋ kɔ̈k ŋueny. Ënɔŋ nyïïr. Ku piɛth bï naŋ nyin. Nyan cɔl Atɔŋ atɔ̈, ku acïn nɔm meth, piɛth bï naŋ nyin. Yen ke cɔɔk ë kuei atɔ̈ kënë akuc, anyïïr ke paan col wään mäth, ku anyïïr ke Akon Maika. Kënë na cä kunɔm ciɛ̈t ë nɔm kuɔ̈ɔ̈t, ka kunɔm ke këde lëu. Na cä kunɔm jam ë kënë na Nhialic abï ke piɛth. Ba we wedhia, we cä ke leec rin Nhialic, ku në aköl ŋoot ke lɔ ëde cä kɔ̈k ciɛ̈n kɔ̈k lueel. An bï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä jɔŋdït lɔ jik. Shukran. Keny Akeny Adeŋdït, ɛn ë deputy governor da, jɔl akuma den cath kënë ye, yen ke cök kɔc tɔ̈ riɛɛr yic kedhie, tɔ̈ bɛ̈ny de bolit ke thïn, we cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. We paan Bor cï bɛ̈n, ee Nhialic ka lëu ku buk lueel wɔ lec Nhialic. Kë yï wɔ Nhialic leec, nïn wäär cï lɔ ke tuc arëët, ku ke thɛɛkë acï Nhialic ke cä dëru keek na thiɛɛide. Ala bɛ̈n ke wat ameth ciɛk ku nyïïr ake ciɛk, ke ye paan America, ku ye wut waai ëbɛ̈n, kɔc ke kanitha, tɛ̈ ɣɛn ke thïn. Paan Bor cï guëër, we cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen akɔ̈l ë cuɔl. Lɔŋ ka cä duɔ̈r gɔ̈u, yen ka cän bɛ̈n kɛn cï gääu, ku we cä ke leec wek kɔc cä yen ë nyinë. Wɔ kë wɔ ya bun, jamda ke Bible ka ye, aye baat. Kan ë cï Deŋ Magar ke lueel ke ka ye wël. Cïn kë wär nhiɛɛr. Ku yen ka cï Jɔn thon tueŋ de Jɔn, cök dït ë 4, cök thiin ë 7, lueel ka ciɛk nhiaar keek yök röt nhiaar, nhiɛɛr ë bɛ̈n ënɔŋ Nhialic. Raan ëbɛ̈n raan ye nhiir, ë Nhialic nyic, ku raan cie nhiir, ë Nhialic kuc. Ka ke thɛɛr kuɔn ka cï ben aa thɛɛu ke dhiu, aa thɛɛr ke ka bï ke looi, aŋiɛc, ku amat thiöök, lëu paande në cïŋ. Ka yïn jö paandu ka de, ku ai jam ku luelku paandu ka, piɛth, buk piɔ̈ɔ̈th ala yum ë cïŋ, cïŋ yïn keek ke diäärku. Yen ke cɔɔkde, wɔ bï dhiac ke wɔ läŋ alë, pial de guɔ̈p, de paande Maika, ku ye paande waai ëbɛ̈n, ku jɔl akumada. yen ke cöök ë jö tëtï, yen ke wäär cï bɛ̈n akec gääu, ku luɔi ë ka të pei ë gï miɛt, ka kënë en ka kën en bɛ̈n, ee kënë atɔ̈ piɔ̈u kënë wɔɔk. Ka an cï bï ɣet tueŋ arëët, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. An ke John Stephen Mabior. Akon ka dït yen ke lɛ̈k awɛ̈ɛ̈r, ku akɔ̈ mïth ka tuur, ŋac ka dït, wä jö, ku akon. Okay. Ye, kë ba lueel ya, ku jɔl a wän jam jam. Alɛɛc ka kar ba lueel. Kan a wo, a kudït ë thou paande, yen ke cin. Ya kɔn ba leec, ku ai cin, be cin maŋ en arou. Aye lueel ka kɛ̈n ke maŋ apiɛth ka bï cä lueel. One, two, three. Again. Again. Athiɛɛi kën wek. Kɔc jiöm ai ka kënë man atɔŋ, nyïïr ke kɔc ë wëu tuɔɔc, ke ka dut beec, aka wec maŋ en ya. Aye lueel kɔc cï muɔ̈t yen yany, yen mu apiɛth, aca ke loom, ake yum diɔ̈ɔ̈k kedhie, cat ke röt, ku bï ke maŋ wecin. Wek kɔc tɔ̈ ënë, ku jiöm atɔ̈ ëtï. One, two, three. Again. Duɔ̈kë piny. Athiɛɛi kën wek. An cï thök, wut wa aca muɔ̈ɔ̈th rin ke kedhie. Wut Ajaŋ Lual aca muɔ̈ɔ̈th, ke cïn wek kueer ëköölë, yïn many dït, yïn many Maika, yïn ke döŋ manë, ke yïn Maika. Dhuruk ku aguɔ jɔt yïn, ku wek nyïïr. Ku raan idara, ke pur Maika guɔ bɛ̈n alɛ̈k ken. Nhial awan, ka ke luel kua. Wek ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Bɛ̈nyda Akeny Deŋdït, Deputy Governor, wek ca muɔ̈th rin ke Nhialic. Honorable Minister of Agriculture, John Chuol Malau, Honorable Deng Deng Dït, Honorable Commissioner for Election, Micah, shukran. Bɛ̈nyda, Commissioner of Police, Elia Costa, Mabruk, welcome. Bɛ̈ny Sujun, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, protocol atɔ̈ tëde. An cï nɔm mär bɛ̈nyda në community, ku ye acting honorable Ateny Pec Ariik, yïn ca muɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny. Bɛ̈ny SPLM cï bɛ̈n Ayök, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Kɔc ke kanitha, ku jɔl aa kɔc cï guëër kedhie, ku jɔl aa diäär, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Ëköölë, ëkööl adhuma, because mamada ë wɔ looi thɛɛr, ku na cï nïn lɔ ke 40, ke adhuma ajɔ looi. Aake cït kënë, family paan Maika dït, man tɔ̈ kuur thïn, ku jɔl aa mac, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ ke kɔ̈th kedhie, wo cuk ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Kë cït kë cäk looi, yen ke kɔc nyuɔɔth, because kɔc acie jam ke thou, ee kë bï looi ku bï tïŋ, yen ka yen e nyic ke raan ë muthul ë family. Ka na kë cäk cït kënë cäk looi paanduɔn, ke Nhialic abï we jɔu, alɛɛc dït lɔ wai, agut cï bäk kɔ̈k bäk ke dhiac ke luɔi keek. Kënë cï lueel tënë paan ë Jiëŋ, ku paan Aciëŋ, paan Aciëŋ atɔ̈, ku paan ë Jiëŋ yen ke nɔm. Acän man yïn e tïŋ, kɔc kedhie ku cï raan lɔ tëden cï lɔ thïn, ku le bɛ̈n alë, ka luel ka leer baai. Na cie kë riɔ̈ɔ̈c wäär, mamada ë cï lɔ tɔ̈u, aŋuɛ̈i tëtï, ë cïn ë dhil lɛɛr thïn, bï la tɔ̈u paan thɛɛrden. Lakin dhurup cï bä ke bɛ̈n paan acie, ku jɔl aa riɔ̈ɔ̈c, yen ka cïn ë tɔ̈u tënë. Maana kënë abï tɔ̈u wɔ nïïm, na cä raan lɔ cie, ke yï nyic paanduɔn ë paanduɔn. Na cä ŋö bɛ yiëndï, ke ladhim bï raan them, cä la rakuba, cä looi dhiŋdï, ke bï tɔ̈, acan bï kɔc aa nyuc thïn. Cän kɔ̈k ke kedhie kuluku ler ka cie, ka dhiɛc ke lɔ dhuk baai. Na cä lɔ dhiɔp yïn de yïn lɔ bɛ̈i baai, ke yïn ë thɔnduk, maana ke piɛth bï baai bɛ̈ny yïn aa tɔ̈. Yïn nyɔk ŋɔ̈ŋ, shukran, yïn ca leec, because yïn cï kɔc wën mamadu wän, acï bɛ̈ny yïn jäl. Ku yïn bɛ bɛ̈n ëköölë, kë cït kënë yen ke ciɛɛŋ kɔɔrku. Awuɔ̈c ë wɔ luɔi serve, can awuɔ̈c acuk thiaak ku wɔ ya dum. Ku atɔ̈ kën wɔk apiɛth, family da amatic. Wɔk wɔ ye tök ayuk looi. Acï bï la tueŋ arëët, because akɔ̈l ë cuɔl, wek cak rɛɛc ë dït ke Nhialic. Wek cak leec, kɔc piny Thudän wedhie. Bäny ke baai, ku jɔl aa diäär, aŋuɛ̈ɛ̈n aŋö, diäär ka Kondit, wek cak leec arëët. Ɛn man kääc ɛn ënɔn ë kɔn kɔc kun wäär, acie piath kë an kɔ̈ɔ̈c kɔc nïïm. Cän naŋ thaŋ yïn kɔ̈ɔ̈c ë këpiɛth. Ku man kääc ɛn tënë, ya tiŋ atɔ̈u ë yic tënë, ee tiŋ Ajaŋ Akaar. Ku paan Akaar ë riääk, na cï riääk, ke kɔc aa thiäi ya. Ku adökë cousin, acï tɔ̈, ku paanda cï mïth ya mïth amec. Ë man kääc ɛn tënë, agɔk Deŋ ka bä ke leec. Kɔc Deŋ paanduɔ̈n, wa ke tënë rac wa kɔc Akaar. Guɔ Deŋ wën ke cï dɔm pur këdu. Guɔ bɛ̈n dem thok. Cie Nhialic pïïr, can ë thiëëk diäär juëc. Raan cï thiëëk diäär juëc, acie nyin ŋɔ̈ŋ arëët. Can acä yïn naŋ awä, wutdiɛ̈, ë cï mama thiaak nyan ye Lualith, lerku thiaak wadï na jam ma yɔ̈ɔ̈r. Go mama bɛ̈n ku riëëk, go wadït bɛ̈n ku dɔm waai. Wan awadït ka kɔm wɔk man. Tiɛɛn Nhialic pïïr. Man kääc ɛn tënë, ake cï bït ku kac lɔ. Lakin tiŋ dïït ë paan cä lɔ lueel, ba leec arëët. Ee bï kɔc baai kunöm. Yen ka yen dik, yïn raan tïŋ, ba naŋ diäär ku kerou ku diäär. Yïn bï naŋ bï tuŋ bïn la wëi, tiɛɛn Nhialic pïïr. Man kääc ɛn tënë, acie piɛndiɛ̈, ee cïï raan. Cän wën töŋ Akaar amec atɔ̈ America. Ku mïth kɔc Makuac amɛi, ku kɔ̈ɔ̈c ke rin kënë yïn. Cïn kë luɔi thïn, anɔŋ kë luɔi thïn, ku ca aa tik, ke ɛn kääc kënë yïn, tiɛɛn Nhialic pïïr. Man kääc ɛn tënë, tiŋ Lual, ca leec arëët. Në kën apiɔ̈u nyuɔɔth piny, ku në kën ë tïŋ taŋ ke kɔc dït mïth ë kɛ̈cken wɛ̈t bɛ̈ɛ̈ike, man aa ye kɔc nhiaar, de cä kën a thur yuɔ̈th ë cï thiɔ̈ɔ̈c nɔ, tiɛɛn Nhialic pïïr. Kë yen tiŋ cä la luɛɛl ë baai, ku ë baai acï mat ë cï mïthke. Ku Deŋ ku Guur ë tïït, ë tiŋ nɔŋ piɔ̈u, go dït mïth nɔŋ piɔ̈u, tiɛɛn Nhialic pïïr. Ë kënë yen ka kääc ɛn tënë, amit thiaar rin mïth ke Deŋ. Yen ke caŋ tiŋ cï mïth ke bɛ̈ɛ̈i, alɛɛc arëët. Ku man thiɔ̈kë, anɔŋ yic jam lɔ, ke cän abï ya tueŋ, ku tueŋ abï ya cän, tiɛɛn Nhialic pïïr. Kɔc kanitha, we cä ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhialic ë baai com raan tök. Yen ya Deŋ abï rɔt jɔt ënë. An, ke nyɔt yär wur ënë, tiɛɛn Nhialic pïïr. Ku ë piɔ̈nden ë ca tïŋ, ku atur wööt ë ca ŋiɛn ë cieŋ paande, ku tɔ̈ tɔ̈ɔ̈n ken Deŋ Maca, ye raan dït cï dhiɔp. Guɔ nhiaar, yär, yär bä ŋic. Yär man, ë rin ke paanda cï ke muk nïïm. Can aa nyuɔ̈th raan cïn kë le looi, ke yï ye lɛ̈ɛ̈r, tiɛɛn Nhialic pïïr. Yen man tɛ̈n ë tïŋ, ai, tiŋ wään muk acï nhiaar ku anhiaarku. Tiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Yïn cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc ke waai, ku ater ëbɛ̈n, Ater yen ke Amakuac cï bɛ̈n ya bï la guɔ̈r thok. Thiɛɛi Nhialic ë pïïr. Mɔ̈th tueŋ diëkë, yïn many ë Maika, na yïn ë ŋäär baai, ke wɔ ke kuc röt. An, ee kam paan ë Maika kɛn kuc kɔc tɔ̈ thïn. Kööl kɔɔr anyin ë Madilɔn guɔ gam ë rin ke Maika. Ke wek kuɔikë. Ë man thiɔ̈kë, thɔn yï wun looi yïth yen ke yïth apiɛth. Aye dhiëëth dɛɛu, ke thɔndu kënë. Aye dhiëëth ë miöör, ke ka cie thɔndu ka ɣaac wei. Ee yen wek ëmanë, nyandiɛ̈ ka tï, aca looi yïth. Ɣɔn tɔ̈ wɔ week, kë kɔɔr ba looi aa mïth ke kɔc cï jäl, kɔckuɔn cï thou thɛɛr wäärkë, biɔ̈ɔ̈k ke mïthken. Diäärkuɔn cakë kekë, abï kɔc riɛl ke biɔ̈ɔ̈k, kɔc riɛl jɔt röt, ku biɔ̈ɔ̈k ke mïth ke kɔc cï thou ka, kan ë wär Bɛ̈nydït. Kɔc akuma Junub Jonglei, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ba muɔ̈th wek kɔc ke paan Bor wedhie, cɔc thɔn ku cɔc keer, bɛ̈n ë tiɔm ë nyan cä yïnɔm. Ku an, bï yen riɛl piɔ̈u rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca ba muɔ̈th, ku kɔc wun Ajaŋ Lual acï nyan kɛ̈i thiaak, ku ka ca bï nyiɛɛi muk, ka ca bï nyiɛɛi ciɛɛŋ, ku ka ca nyiɛɛi tɔ̈ɔ̈u, ku wek ca ba muɔ̈th rin ke Wun ku Wä Jɔŋdït Lajik. Jaŋdiɛ̈ ke, yïn bɛ̈ny ë baai, Many Deŋ Maika, kakë köl ke Jiëëŋ yiic, aye monydït ka thiaak nyan kënë de raan cït ɣɛn, de ka ye thiëëc ë thiëëk dhiɔp bï tɔ̈ nou. Aye lueel alë mɛnh thiindiɛn ë dhiɔp ɣɛn ke, ke ka jël caath, ke ke na ŋic monydït bï la dhiɔp alë ku wɛn nyan kuc ke dhiɛk ke nɔŋ guɔ̈p pïu, ke ka cïn monyden de ba la kɔɔr ke monyde ke kënë. Wën ë kööl wäär thiëëu Elizabeth Atuur wën ë wudu, an, kï bï thiaak wän Atuur awɔ tɔ̈ nhiar bil wän ë kueerdït. Wën ë mïth thii ka ke dhiäŋ, an, ë ke ye dhiɔm ë ke muk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na wäär cä cie yï bï jɔt, ke ke cie këdu yï tök, ke akuma Junub ben ke cal. Ku nyan ke go döŋ bä nöm yïn babadu. De yï thiɛɛi yen nyan adhɛ̈ŋ ŋen, ku luel gäk bï wën ŋadï thiaak, ku wëi mïth ke Deŋ Maika, ku yakë wut Ajaŋ Luala. Në run wäärë, röör ke diäär yen aake yuɛ̈ɛ̈k. Në run wäärë, röör diäär, röör ke diäär, röör yen abï yuiir. Wuɔ̈t duɔ̈n acï nyan ke cï bï mum, ka nyic wut Ajaŋ Luala, ka nyic Juɔ̈r Koc, Juɔ̈r Koc ɣɔn ciem ë yai ku yïn alath, acï nyan ë Yuɔ̈t Deŋ acï bï mum. Aman ciɛth we mutap ëtɛ̈ɛ̈n, we cath ke we adhëŋ, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në këpiɛth cï we a jäl cuöt, në muŋ cie nyan kɛ̈i paanduɔn duëër, ë tɔ̈u cï we nyan kɛ̈i jäl tɔ̈u, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në këpiɛth cï we nyan kɛ̈i jäl cuöt, ë nhom piɛth cï we nhom, cï we yïn Juɔ̈r Koc, në këpiɛth cïn nyan kɛ̈i nyiɛɛi tɔ̈u, ku ë cï bï rac nyan kɛ̈i ë tiëŋdu. Aka loi ke wäär në Kuɔt Makuac ëtënë, acï bï rac kakë Kolnyaŋ, aa kakë Kuɔt Makuac. Kë ya jäl bɛ̈i ëmën, ë dhïn cïn wo tiëŋ të wɔ dhiëëth, ku cï mony të wɔ dhiëëth, yen ka ya jäl bɛ̈i, acan ɣööc raan ë cie cï röc ë dan ɣok. Na jɔ bɛ̈n yïn, yïn many ë Maika, yïn ca leec. Gordon Kuur, yïn ca leec. Yïn wut Ajaŋ Luala, yïn ca leec. Alɛcduɔn aba jäl laar Juɔ̈r ɣɔn ëmën. Na ber monydït dë cï Deŋ Maika ber nyan raan dë, cï rɔt tuk yuöt Deŋ ba la thiaak, ke ka luɛl yen ke yen. Ku ba la muc nyan kɛ̈i wäär. Në man thiɔ̈k, ka lɛcduön, ku ba looi kë, yïn Biöör Koc, ë tiŋ ë nhiɛɛr cɔl Anyïth Madöl cï acie tiŋ ë jök. Ke tiŋ ë kuur ënɛk ayɛn. Ku Gäräŋ Mabiöör ë cï thiëc ë gölän, aman yïn kɔ̈k ku cä thök, ku kɔ̈k ku wok yöönë. Go lueel, na laar paan Bor man ke kɔc cï umär ke nɔ̈k yak la yök ke cath. Go ke wac athiëc yen, man ade ma de ke ber jäl ba la tuɔɔp, ba la yök ke cath, ye këdït cï ŋö? Go lueel, anɔŋ la ye cɔl ɣɔ̈k, acï raan thou, ku cï nyankën ë thiaak, ke ka thiaak ë tik ku cöl yen, ku lëk dhïth dhuk. Ku jɔl yɔ̈ɔ̈k ke raan ater ka tiɛɛc cɔl Arebel ke në wuur wäär, lɔ guöör wuur. Abï dhaŋ ba lum ë ba rac ë kɔ̈k. Ku rɔt gut ayɛn, acï nyankën akɔnden acï bï kɔ̈ɔ̈th, atïŋ cie tiŋ ë kuur. Go tiŋ ë kuur aya ke piŋ ke tɔ̈ Amerika kërou, ku ye ke ken ka rɛ̈ɛ̈r tɛ̈ɛ̈n. Ku raan duön bɛ̈nydït cɔl Jiöör, diäär ke ka jɔt roor kuc. Anɔŋ yak kuc, ke cï lueel ënë lɛ̈k diën aɣɔn nɔm cï Nhialic nya tëër. Ku të man yen dɛny wun mɔ̈ɔ̈r thïn ë tëër. Ku të ye diäärkun piny, ke wundu bï juak, ë le yïn, many ë dek, ku në le yïn anyïdï. Yïn kɔn Makuac, ku tik ka ye thiaak ku mïth dhïth en ka ye bɛ̈ny cieŋ alama naŋ kɔc. Yen ka ye kuat ka yen juëc, go cï wek ke diäär ke läŋ dït, ku ka cak ke thiaak mal duöt, ka wo mal duöt aka tharou. Wën ë thɛm ke luɔi, thɛm ke luɔi bï ke diäär ku bï dhïth bï ɣɔ̈k kuɔn cool. Wën ka bï ya nhiëër cï we Deŋ Maika nhiaar. Wën ka bï ya nhiëër cï we Elizabeth Atuur nhiaar. Ba Elizabeth bï dhïth panë ku dhïth panë. Ke dhuk ku nya, bï Deŋ Maika bï dhïth panë ku dhïth panë, ke dhuk ku nya. Ɣɛn awär Bɛ̈nydït. Ayen ë da cu lec, clan, Yuɔɔt. Yen ke jam kënë acuk piŋ tɔŋ yen apiɛth. Raan bï jäl bɛ̈n ëmënë, ee raan yen naŋ baai. Ke raan në ye lueel, taban, Anyïth Madöl, ënë man ë tɔŋ jɔt rɔt. Nɔn ë cï jɔ dhiɛl ë jɔl aa yï man kɔ̈lë. So yïn cï, tiŋdu, acï ba cï jɔl nyin arɔt ë yen man ë tɔŋ, awuɔ̈c yen yen Anyïth Madöl. Wek Palek, ë nyanduɔ̈në, ë ya nyan thiëk arëët, rin ke wun guɔ jɔn ë la jëk. Yen ë mïth la piööc, ku ka thiëk ë cam ŋɛn ë mïth acï man ku acï nɔm ë maar, agarab dhöl ëmën ë jam ŋɛn yen. So yïn man ë tɔŋ, yïn bï jäl jam, ba rɔt duëër kɔ̈k paandu, ku kamaan cï bɛ̈n, ku ba nyïïrku ba ke juëër, ku jël acieŋdun cieŋ yïn tï, ë minit 2. Rɛ̈ɛ̈r Nhialic pïïr. Malec wek wɛ̈t ke paan Maika, ye wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i cë. Anɔŋ kë thiin kaar ba juaar ya tïŋ cï duk roor kööl wäär yen looi löŋ tueŋ kööl wäär. Wek lɔ ba we lim ku malec, të can ë wuɔ̈c ë cän ë mɛnh ciëën, të can yɔt we nïïm ke päl ke ɣɛn. Ee ya nhiaar kë ye dhïn paan Maika. Alë bï bɛ̈n tueŋ, ku bï kɔ̈ɔ̈c tueŋ ënë, ku ba tom naŋ puɔt ëtök. Na cak kɔc kɔ̈k cak bɛ liu, ke ka ya woi, just 1 minute ke okay. Okay. Anyway, acïn ka juëc bä ke lueel. Acan nɔn cïn kë cï nɔm määr thoŋ Jiëëŋ, bä nɔn kë nɔm määr yen, nɔn ka thii nyɛɛi keek. An bï rɔt lueel, an, ë ŋic cɔl Anyïth Madöl Mac, an, nyan Palei, Palei ke an pïïr Balaŋ kɔ̈k Ayuɛl. Kën ya jam ënë lë bï raan de tïŋ akoor arït, but ë wul en diɛt dhïth yic. Acan yen aye lueel të wën ayïn Anyïth Madöl, kë ca looi cïn Jiöör Maika ca thïk, but ee kë yɔ̈ɔ̈k ke tɔ̈ paanda. Ku ɣɔn yan nya ya lueel ë kë piɛth tɔ̈ paanda, Nhialic laar ɛn paandï. Go Nhialic go piŋ, go ayen Jiöör Maika. Go Jiöör piny, acan kuur atɔ̈ ënɔm abï rɔt ayï cï thiëëk Wëndït acï tɔ̈. Na ba cuɔɔc ake Wëndït näk. Ku yen ë len ë jiöör dhuk thïn bï keec, guɔ nyic yen ë wën awën cï nɔ̈k. Ee yen ke len adï acïn dɛ pei. Na le athiaak, ke wään määth ë piɔ̈u bï riääk arëët, acï bï lueel kɔɔr mɔny atuɔ̈r, acan bï yen en, nɔn adë yen en raan bï yen ɣɔ̈k ku naŋ. Go wun lɔ nyuc piny, ku lueel, anyan acï lɔ tëpei, alɔ tïŋ. So, jiöör Maika acie en ë cuth, ë cuth paanda. Nïn kë piɛth ca bï yök paan Maika, ke ke këdiën wën ca thiëëc Nhialic en ke le tääu kɔc kɔ̈k piɔ̈ɔ̈th, ku le ayen jiöör Maika. Ca yök kërac ke ke cï paanda cuth, ku ya lueel acïn kërɛɛc ca yök thïn, ee këpiɛth ka ca yök thïn. Fa yen aya lel ë looi cï dhiu ku acie dhiu. Acan Maika dït ë dhïth, baba nɔŋ wël cï ke wɛ̈ɛ̈n ɛn. Ë thaŋ cïn mac ë jɔt ke le Nairobi, nan de ke bï la luööi lac, nɔŋ wël cï ke wɛ̈ɛ̈n ɛn. Aca bï lɔ gɔɔr, tɛ̈n acï dhïth nyandiɛn atɔŋ go, ɛn acɔl man ë yär kuur. Ë ka lal, ye acɔl de, ë raan ajël. Because akën lɛ̈k apaan, cïn a bɛ̈i thïn. Aɣɔn ke thiëëc baba. Tɔŋ en acɔl, go lël mɛnhdiɛn ë bɔ̈ ɛn cï cɔɔl, an ë bɛ̈i lac. Ba baai bï liääp, ku yïn ca bï ɣoi piɔ̈u, ba ɛn bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r muk. Go lël baba, yen an ë dhïth ë kakë Jiëëŋ yiic. Ku yïn, yïn tɔ̈, yïn pïïr paandu. So na nɔŋ kë yï Jiëëŋ la luel, kan cï piŋ këde Jiëëŋ, kɔn rɔt piŋ këdu. Go lël mɛnhdi, lël ya wei cïn kë lëu ba lueel, cän an ë bän të yï lac, bän të lëu ba baai bï liääp, bän cï daai ba yï ɣoi piɔ̈u, kë ba bɛ̈ɛ̈r yï piɔ̈u ëtï. Go lël baba, yen an ë nyic wëndun pei. Ku yen acï bï lɔ dhuk, cän bï ya yen bï rëër ke ɛn. Ɛn kɔɔr löŋdun ba lueel, na ye lueel wëndiɛn tueŋ ɛn ke monydu, ke ɛn cïn löŋ ba rɛɛc, cän abɔ̈ ke bɔ̈. Go lël ake ŋö de yï bɛ kɔɔr nɔŋ ɛn ba bɛ̈n. Ku ke jäl ba dik acän bï Nhialic ë laar paan ë nyan nyic kë, cï piööc paanden. So bï yɔ̈ɔ̈k ku lël alɛ ayen yïn cï kääc ë kë ril wɛ̈tkë. An, aca bï yök ke pialic. Ku yɔ̈ɔ̈k an, athiɛɛi thïn acan mïth dhïïth. Ku luny kɔc thöl nɔn de ke yen jiö abï thiik, an, mïth ke rou abac kek aca ke thiik. Go jiö lueel no, an cï go thiik ëmën. Lazim ba ke ka ke kɔn kuɛɛr. Go mama ya insist arëët. Go baba lueel ku lueel man yïn lueel bï bɛ la dhuk ënë, acan bï thiik ka kuc bï ŋö ke muk ka ya ciëk, wɛ̈t kɔ̈k ka ya ciëk, cï rɔt lëu. Yen ka cïn jäl da rɔt bï lëu. Na lok ku guɔ la woi yen ë raan cï thubur looi. Arac arëët ë ka na cuëny yïn kë lueel ë liep ë nɛ̈k yïn jam cï ber piɔ̈u wën yen ala miäkdu. Lakin na yïn raan nɔŋ piɔ̈u, ku lɔ nyuc, ku lɔ tïŋ, jam de du dhöŋ ke jam atëny pec en. Rɛɛc ka piɛth, ë ka tëëu yic nyin, ku ajäl a lɔ nhial. But aca nyiɛɛk acie tök agup. Aka na yöök raan käŋ lueel ke kum ke nïïm, ë kan tök gup, can an cie këdiën wën thii aca nyiɛɛc. So, yen acan abï lueel yïn jiö Maika, yïn lɔ ba thiik. Jal mama yöök mama, yïn lë ba thiik, ë wëndu athiik. Go lël, mɛnhdi ca lueel, go lël jë, go. Go lël, dun riɔ̈c. Yen ke tiŋ tueŋ, tiŋ tueŋ. Na bɔ̈ tiŋ rou ku lueel thiik, ca lë ba pën, ca na nan cï thiik. Ku dï wën ya lueel Nhialic laar ɛn paandït, ë paandït ye aŋö? Paandït ayen yïn nɔ̈k kɔ̈u diäär. Ku jël laac, ë man rɛ̈ɛ̈r ɛn ë nɔŋ kë luɔi ɛn ë rëër abac ku lɛ̈k ɛn abac. Ku ka lui ke diäär thii wën cï ke thiëëk aa cï. Ɛn ë tïŋ ë kuur acïn kë woi cɛ ɛn ë nyin diëëc. Ku jiö nɔŋ diäär ke bï ke bɛ̈n la mai ë mïnde. Kë yen ban jam thïn, yen ka na cï paan ŋɛk la yöök kuöör nɔm, we cï paandiɛ̈ tïŋ an, kuut këdiɛ̈ nɔm ë kuutdiɛ̈. Lakin yïn bɛ̈n ku juöör yï yöl thïn, ku na yöl yï yöl thïn nyan moor, yïn kɛu yöl roor cï man aa riik. Acän yen, na yök ŋɛk ke cï ka ke duut ë duööt de ke yïn thïn thok, ku cï ka ku të bïn ka la duööt thïn. Na cï gur ba ka ku nyuëën nïïm ë kɔ̈k, ke yïn kääc ë wek ke. Ku dut ka ke raan cï ka ke la nyuëën nïïm, dut ka la wɛɛr piny. Yen ke ku kɔn, can atɔ̈ everywhere, go ya të go ya thïn rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn, atɔ̈ ɛn thïn, go ya të tɔ̈ week ɛn daai, atɔ̈ ɛn thïn. Ɛn, alë ba Nhialic yen ka kaar ba lɛ̈k week, acan ba Nhialic ba tääu paan ë Kuur Deŋ Kuur. Paan ë Maika Deŋ ë paan dït ë të wën, but anɔŋ ka juëc wiɛ̈r kënë week, ayan kënë yeek, ayan we cɔɔl, anɔŋ Mayɔm Maika, yen ye Polino atɔ̈ kënë ɣɛn. Raan adhë. Lakin awiɛ̈r ke ka ke piny nɔm. Na cï Nhialic ë paan nhial, ke thaŋ jam ɛn ë ke tɛ̈kdë acï Mayɔm cïï raan. But acän Nhialic thïn kööldu juiir ke yïn yöŋ yïn. Because yan we thiic acän bï Mayɔm bä kan ë lɔ̈ŋ yic kenë paande. Na cie tuany Mayɔm, ke paan ë mac ka dït nɔm. Ee cï tïŋ Mayɔm ë cï bɛ̈n ë kɛ̈ɛ̈c en ë cï ɛn kääc atök. Ee cï tïŋ kon ë cï bɛ̈n ë kɛ̈ɛ̈c en. Ku jël aa ɛn, ɛn tïŋ kuur ku buk diäär ke cï bï jai yök. But acän mac kɔc kɔ̈ɔ̈th, tïŋ ë kuur yadë, ë suppose bï bɛ̈n ë ke tɔ̈ en. So, ke mac kɔc kɔ̈ɔ̈th ka yen ka ca kääc ëtënë, ku na kɛ̈ɛ̈c ku tënë ŋɛk, ke yïn raan dɛ̈ɛ̈r aduɔ̈l looi cï kɔɔr ba nyuar wathɛɛr kɔ̈k, ke yïn mit piɔ̈u, ɣɔn dɔm jealousy. Ɣɔn na tɛɛr ku wa yuk maŋ ë thɔ̈ɔ̈ŋ baŋ ku ba luɛɛl bol ku bɔ̈ yär ake, ke yïn cï lööny dhöl alë miäk duur can ba dɛ̈t yiëë. Yen na le bɛ̈n ë kënë nyïïr ke ka cie guɔ ya këdiɛ̈ tök rït. Baba den atɔ̈ thïn, acän yen na lueel wun ë meth ë no, ku cïn kë la bɛ̈n kenë yïn ya yïn man ë meth, ku lueel yïn wun meth aca kuöör lueel ka cï wën man ë muk, ku cɔl ke ke Nhialic. But na lueel en, yïn moc aca kuöör lueel ka rëër yic arëët paan ë muk. Ba an ye woi cï kë cï bil, ku kën ka woi an jam thoŋ Jiëëŋ cïn English guɛɛr, an kën bil, ee ciek, ku ka ee rin, rin aa number one. Rin ke dhiëth ka thïn, ku rin ke cak nhiaar can ke bɛ̈n thïn cɔl paan Maika, aa nhiaar kek arëët. Atɛ̈ny Tuɛc anɔŋ wɛ̈tdun ca lueel tënë kööl wäär, an, ade yïn dun ë kërë mɛn kuc tik, ke këdu acï lɔ tueŋ alë miäk. Muɔ̈th thïn can ba yï thaar lueel, but anyiɛɛi, yïn bï maan ë yen tomorrow. Ca raan ë yïn lueel ë yïn ka ye maan cït ë lɔ tiɔp kë döŋ kɔc käŋ bom, ku kɔc käŋ bom acï kɔc ë laar tueŋ. Nyïïr, tɛ̈kdä acïn thoŋ dït wën ë Jiëëŋ lëu bïk lueel. But yen kërë paan ë mama ye than, but atɔ̈u acïn wadhie. Yen ë tï ye ŋuan can bï ya suppose bï ya yen ë looi ku. Wala la ŋuan bï kɔn a lɔ̈ŋ mama yen ë looi. Mama nɔŋ ka juëc ke cï ke thɔ̈n ɛn tɛ̈kdä ye jiëë yen kënë cath. Can bï ya yen bï dhiɛc ke bï lɔ̈ŋ mama bï tiit. But wäär ë ca luel abï tiit aba yiën 4 months. An cï tikit ë ca bï cuɔl ciëën. But akïn abï liu, tɛ̈kdä ë kɔɔr ɛn acan bï ya ɛn bï lɔ̈ŋde bï guur mama. Yen ka can bï bɛ̈n. So, but na ye nyin yic wën ke ye jö yen ke cï bɛ̈n nɔŋ tiŋden bï guöp bï miɛt ke nɔŋ tiŋ mïth guöp. But ë kën Nhialic juiir ya cï man wään yen ë juiir, ke ɛn bï mama ban lɔ̈ŋde bï looi. Wek ca kɔɔr acan bä kɔn la tïŋ guöp aduar kën ɛn ë juiir akën bï la tïŋ guöp. So, wä lëbï tɔ̈ ya. But ɛn cï time aca thöl panduɔ̈n acïn ë nu. Kɔc akuma acï bɛ̈n ënɔŋ paan ë Maika, we ca ke leec arëët tëthiitë. Nhialic kenë week, ku bï Nhialic we caath, we dhuɔ̈k nïïm ë ɣön kuɔ̈n ë. Ku yen ke cieŋ awär ya kɔɔr kënë, ku ja luel a paan ë Maika den ku, ë ya cɔl aca dhïŋ wään paanda Palek, ku kuöc man paan ë bï yök paan ë Maika. Yen ke kë can a tïŋ kɔc akuma kuc dïït cïn yen guëër, Nhialic kenë week. Cäkï jäl lɔ̈ŋ kek atɔ̈ baai tënë. An bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun kuäär. Anɔŋ kë ca lɔ määr ke yen ka raan ë raan. Ɛn shukran man Atɔŋ, ɛn cu lec arëët, ɛn ke jam. An Kuɔn Wäc Guiir ënë, bɛ̈ny de SPLM party de Jonglei State, bɛ̈ny de SPLM party Makuac Payam man yen Nhial Awan Deŋ, wäär cï piac kuany, bänydït ke kak Nhialic, bäny ke diäär, kɔc ëbɛ̈n aɣeer, kɔc ke paan ë raan thiekic arëët cɔl Maika, we ca ke loor arëët, we ca ke muɔ̈th rin ke wun wäär ku jɔŋdït lajik. Ɛn ka ye cɔl Atɛ̈ny Peny Ariik, ke ka ye rin ciɛth, ɛn mony Koc. Ɛn bɛ̈ny de Makuac Payam, në ye thöny jam ɛn yic. Thöny kɔ̈k akuma kën la cök piny abuk bɛ lueel ë thaadin. Ku thöny jam ɛn ëmënë, ee thöny yan bɛ̈ny de Juɔ̈r Koc të liu pan col Jɔŋ Koc, ɛn ke nɛɛpde. Cï man yen Akeny Deŋdït aa bɛ̈ny të liu Dinei, ke yen ke nɛɛp Dinei, ke yen ke acting. So thöny ɛn ke jam ɛn thïn. Ku wek kɔc ciɛɛn ke pan de Juɔ̈r Koc, ë ye kööl, ee kööl de jam de rou nɔŋ ɛn, ë bï ka de Mama Tuur. Ɛn acï jam ɣɔn tëtï, ku ɛn cï bɛ jam ɣɔn jam ɛn wek ke liu, wek kɔc ke nhial jam de mana wek piŋ arëët. Ka ke nhial luel ke na ke ca ke luel ë lɔn. Lakin athiëc kɔc kuɔn wäär Bor tɔ̈ thïn ëmënë, ka yɔ̈k ke ke kën ke piŋ. Ku yïn ke ke la piŋ aɣeer. Mana wek kɔc aɣeer, wek ka ye piŋ kɔc daai en kën wɔɔk. Wek ka lɔŋ nïm yic, wek ca ke leec. Köölën, ë ca lueel, ka riääk paanda. Ee raan thiin cï nɔm yic cie piŋ, jɔl a monydït cï tiɛɛl nɔm ɣeer yic. Monydït ë nɔm ɣeer, lakin ee tiɛɛl ke nɔm ɣeer yiɛ̈c, ka ke ke rou, ariääk paanda arëët. Akɔɔr ben kɔc ke piɔ̈ɔ̈th wai piny, ku bï ke ya deet ë luɔiden. Raan thiin cï nɔm yic, ku jiɛɛm ë ye ka dhöth thïn, adhöth thïn, adhöth thïn, bï macakɛl bɛ̈i. Monydït cï tiɔm nɔm, tiɛɛl nɔm ɣeer yic, acie gam acan bï wɛ̈ɛ̈r bï paandï cak, ke pial guɔ̈p bï la lueel, ku ka nyiɛɛr arëët, acan acï kan aa yök waar. Can dït acïn ë dït abac, ka ye rɔt looi, aake cï dït ke kaŋ aa kääk piny. But ayï tiɛɛl ke piny, acan bï ke lueel bï paandï ke rɔt kony. Kakë, ke ka riääk paanda. Ka riääk paanda aa käŋ ke diäk. Tök, ke kën ye ca lueel yïn nyan, ë cɔl acak. Yen këde ca bac, cïn kë bï yen ku cak, ku jɔt le rëër, le raan rekic. Na jɔt raan rekic, ka le raan cööcic, ku jɔt cööc abï kɔn rɔt guai. Kënë ka ke diäk ka riääk paanda. Tök aya cak, ku arek, ku acööc, ka ke diäk. Ai issues kɔɔr ben ke. Në cak a paandu, ku cï tie gɔl ke käŋ ca, ku jɔt rëër wɛ̈ɛ̈rdun wën mɛɛr kën wɛ̈ɛ̈r märɔ̈ɔ̈de, ku wɛ̈ɛ̈r nyan paande, ku wɛ̈ɛ̈r wën paande. Acï ke rëër ke jiël ke cööc ke tɔŋ aram bɛ̈n piny ke run alë, cä yïn ke yɔ̈ɔ̈k. Ke tiŋ apiɛth bï puɔ̈l kɔc kën guɔɔk ë tëmec. Cän ka ke ai ba yï ke thiɔi, ba yï ke riɔ̈ɔ̈k. Ku ka ke a paandɛn Bor. Acï riɔ̈ɔ̈k man köölë, because kɔc aa röt piɔ̈ɔ̈c apiɛth, yï käŋ aa ca, ku jɔt ke, leer ke arekic, ku jɔt ke, leer ke acööcic. Kakë abï ke puɔ̈l, cän kɔc aa ke yöör nïïm. Wɛ̈ɛ̈rdiɛn nɔn dakïr, ku ba la nyuc. Ye kë ca lueel ɣɔn en ë cän paan ë mac ka nɔŋ yic kɔc. Paan cïn kɔc dïït thïn, acïn cï kel raan cie tɔ̈, raan cïn piɔ̈u ë tɔ̈, raan rac nöm ë tɔ̈, raan ku jam ë tɔ̈, agut raan cï miɔ̈l ë tɔ̈. Na kɛ̈nkï yïn naŋ acï miɔ̈l ku acï bil wek kïn kuat arëët. Ladhim na cï kuat jal dïr, ke ladhim naŋ acï miɔ̈l thïn, ku acï bil kuat ë jal dïr. Ku acä lueel wäär kɔckuɔ, ani, anyic biɔu raan ë man, ku ani määr biɔu raan ë kɔc. Ku biɔu raan ë kɔc, lë ben ë tuɔ̈i raanden cï ruai bï la maŋ nɔm, ku jɔ daai të bïn ë luɔi thïn. Ku në mäldun, this is something serious. So raan ë very important asset, kɔɔr ba nyic an, de ke biɔude raan ë kɔc, yen ka thiekic arëët. Acä lueel ëlë wäär we diäär ke paan ë Maika. Diäär. Acä lueel acän ba kɔc dïït paan ë Maika, ku cak röt ye diäär cïn ë tiɛɛl. Cän tiɛɛl ë diäär roor, ku diäär ciɛth dït. Ë ca lueel. Anɔŋ raan lueel remember kënë ke ca lueel en. Ku lueel adï? Ë lueel arac ciɛɛl ë thiak en nyankën ë Liɛ. Ku jɔlkï thiaak raan cɔl Jakop. Ku Racɛl bɛ̈n ku til Liɛ. Go Racɛl roor ku dhiëth Liɛ bï wäär dhiëth ke dhetem ku nyankën ë den dhorou, ke Racɛl kën kaai. Aɣɔn ke dhuk, luel dhiëth aluaŋdiɛ̈. Go monyde aluaŋde dhiëth, go aluaŋde wäär dhiëth ke rou. Go nyan tï lueel ya dhiëth aluaŋdiɛ̈, go aluaŋde dhiëth, go aluaŋde wäär dhiëth ke rou. Go wäät ke paan tï abɛ̈r, ku nyankën ë den dhoŋuan, ku ye wäät ke paan ë Racɛl rou, ke dhiëth aluaak keek. Go ɣök, ku luel, yïn Jakop, ë ba liaac ëköölë ba dhiëth, ë ba rɔt nɔ̈k. Go Jakop lueel, yöŋ yïn athiic, go lueel, yöŋ kɔc liaac kedhie abï dhiëth agut aluɛɛl, ku cä ye dhiëth. Go Jakop lueel, ka cie ɣɛn, guɔ ke ŋa, yïn ke kɔc liaac? Go lueel yen, ee kënë, them ba thiic ënɔŋ Nhialic, go lueel ye, lueel ye kän ŋö cän liaac Nhialic, yïn ke ye lɔŋ arëët. Go lueel lɔ thiic. Go jɔt le luɛɛk le ruk guur enɔm luɛɛk ku jɔ thiil. Na le thiil, go lɛ̈k yen akë cïn dhiëth, nïn ke diäk, go lɛ̈k ëkööl ë diäk kë cïn dhiëth, ee tiɛɛl. Go lueel tiɛɛl, tiɛɛl ɛn ŋa? Go lueel ka tiɛɛl yïn diäär mocku. Go aa ɣɛn bï ŋö looi? Go lueel atak. Go jäl a ku jiɛɛm mïth la jɔt kedhie, mïth ke diäär moc ke kedhie, ku jɔ ke kuɔ̈r luɛɛk ye ke ja waak, ku jɔl ke cam, ku jɔ ke diɛɛr ë ɣam, ye ja kɛ̈t kɔ̈u të jun nyic të bï yen thïn. Yen ke cïn bï ja liac ku jɔl dhiëth ë Jothep. Jiël yïn rou, jiël bɛ liac ë Benjamin. Go ja tiɛɛl abï tuny ala jɔl wei paandï. Go Nhialic le ke Racɛl na ja tiɛɛl, ku luaar cï roor bɛ dhuɔth thïn. Ku Benjamin abä dhiëth kɔc cï bï thuɛɛr. Benjamin acï Racɛl bï dhiëth ku kueer thou, bï Benjamin lɔ gup ke kuc man guɔ ku dawalë. Ku tiɛɛt ku we nyin ë tiɛɛl, go diäär cï ke thiaak ke paanë, ke yak paan Ajaŋ lɔ lat, duɔ̈kï tiɛɛl cä roor we, duɔ̈kï tiɛɛl cä lök mïthkuɔn gup ke cï we nɔ̈k. Salam aleikum, wä bɛ yök goc. Shukran, shukran, bɛ̈ny Athɛɛny. Munasaba kënë, apiɛŋ wään ke General Kur Michael yen ë yupë ɛn. Ɣɛn acï cath kaman ke ɣa lɔ ɣɛn raandan cï nɔ̈k. Ë cä riic ëtënë. Na wään ë jɔ yuɔ̈p ka jël paan cïn raan nɔ̈k thïn, ke jɔ yuɔ̈p, go jɔ lueel amë bɛ̈n. Yen ke yɛn ë lueel ke ke piɛth arëët. Paan ë Maika, ka ye mɔny Nyarweŋ mec, ake guɔ ke ŋic aŋoot ka yic. Cän ɛn aa kuën Bor ëtën, Bor ibtidaiya, Bor thanawi al-am, agut bän jɔ bɛ lɔ kuën wën ë kɔc kɔ̈k cï man tɔ̈u Philip Parek, ë my classmate. Luala kï kënë jɔt röt. Wo tɔ̈ piny primary school ëtën, yen ë cɔk Fadhala, yen ë cɔk Parek. Jɔt rɔt bɛ looi kaman, awan cuk thök thukul yic, ja bɛ̈n bɛ luui jɔ bɛ̈i fi sujun. Ke jɔ bɛ bɛ̈i ku tɛ̈ɛ̈u ë riasa fi sujun. Riasa ɣa ŋoot ë wazara yic. Wazara ɣa cïn ë wahdat al organized forces, police, sujun, ku fire brigade ake cï man nïïm thïn. Ke jɔ bɛ̈n bɛ yök wën ë General Kur, ke yen ë deputy bita IGP. Anɔŋ ka juëc cïn ke ɣa man nɔm wën ë yen cuk ke kuɔny akuma de sujun ku akuma de police. Ë londa yic, aŋoot ë wazara ke ye wazara. Ke yan ë kakë la bɛ̈i, na nɔŋ munasaba cït kënë cï raan piŋ, ke yïn rɔt dhuɔ̈k cieŋduɔ̈n cieŋ yïn wën ë kɔc ke wäär. Yen aye la miëët yï piɔ̈u, ku gam without hesitation, cän an tɔ̈u, an col jenen yic wään, an nɔŋ nïn ke diäk ka ye lɔ jenen, ë jɔ lui jenen, jenen akuma. An bɔ̈ ka cï dak, ku luɛɛl ku an bɔ̈ kaman tëde raan wään cï thou. Aca bɛ̈n gam without hesitation, ke wën ye raan atɔ̈ rɔt dut mafi, aca bɛ̈n gam ku luɛɛl amï lɔ. Ënë can bɛ̈n wën. Wek baai, wek ŋa cï ke lueel ë kɔc juëc cï jam? Yï tiɛɛl, bï nɔm ɣeer cï man wën jiɛɛm atëny pec ala kul hal. Ka jï ye ke looi, an, ë kɔ̈k ye ke looi, na le ke jɔk bɛ lɔ riääk live, aye yith. Yen aya le yɔ̈ɔ̈k an, lueel atëny yïn bɛ̈n, yïn dhil bɛ̈n nhial ë baai ëtënë. Ë thaadɛn. Cän aca deet, yen ka ke luɔi, woi la wony ë kɛ̈k woi yen abuk gät waragɛ rɛɛc kënë ke tïŋ. Anhiar raan yïl ya. Acan na niɔp ke ka lië nɔm. Ku na niap ke ka lië nɔm. Kɔc yïl aye nhiaar. Të yïn ka ke luɔi thïn atëny yïn ë moc. So mabruk alek, you will come up. Bɛ̈ny Atëny Deŋdït, ee raan ë paanda wo tɔ̈ baai ëtök. Wo kɔc ke Duk County, ku mɛn abï yen ëtënë. Bɛ̈ny Atëny yïn ca taba wä arëët, yï cɔk arëët yen government, yïn cath wën ë kɔc. Ke tɔ̈u thïn bäth, gam rɔt rëër ëtën. Gam rɔt rëër. Kɔc aa ke nïïm jam, ku lueel aa SPLM. Na kɔɔr piny ka Atëny yök ke liu, ke lueel aa SPLM akoor, akëdäŋ, të kɔɔr aa kei, ka kei liu. Wɛ̈t ë ya nhiaar yen, këdë bɛ̈n rɔt piɛŋ piny da paan ë cɔl Madiŋ, ku ba siasat ke SPLM ba ke bɛ renew. Acan yïn ë bɛ̈ny dan ë SPLM ëtën. Bɛ̈ny ë SPLM, aye wo ya, agut wo jiɛɛi, wo cie siasiyin. Wo asakir, lakin wo nɔŋ asakir nɔŋ main party ye cɔl SPLM. Ee party. So ka cït kakë, aye kɔc ke jam. We cak leec paan ë Maika, we kuat ë lic, we ka ke guɔ ke ŋic Maika dït acï nyuth ɣɛn të bï ɣɛn ëmɛn. Aŋiɛc apiɛth, në ŋa jɔtdɛn ye cieŋ ɣɔn ku thiënydɛn ye muk. Paande ɣa tɔ̈u thukuldan ë primary school kɔ̈u ɣɔn cï yen ëtɛ̈ɛ̈n. Ë Karwani bɛ dhɔp. Yen ë të tɔ̈u paande thïn. So ë kɔc cak kɔn ŋic arëët ke paan ë Maika dït. Ku kë wën ye tiŋ awën lueel, ke kuat ë lic, an cï jäl ë kuat ë lic. Ku an cï bɛ bɛ̈i kuat ë lic, ku an ë Maika aŋiɛc ye kuat ë lic. So mabruk alaikum bil munasaba, cï guiir cïn ya guɛ̈ɛ̈r, yen ayïn ŋic yïn nɔŋ kɔc, yïn nɔŋ kɔc tɔ̈u yïn. So week, acï piɔ̈u miɛt në munasaba cak looi, ku munasaba piɛth, akaar bï ka cieŋ apiɛth në duk. Cieŋ ye kɔc röt nhiaar, yen aye kɔc la tueŋ, ku yen aye kɔc la lik, yen aye piny la lik. So, ɣɛn an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, an cï bï bɛ la tueŋ, lakin we cak leec paan America. Thank you very much. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn, shukran, Major General Bol Ador. His Excellency, Acting Governor, all protocol observed. أنا بسلم تام كله باسم ربنا يسوع المسيح. نحن الليلة جينا عشان نشارك أسرة بتاع ماما إليزابيث أو ذكرى بتاعه. فنحن سمعنا كتير عنها، تقدم شنو في البلد ده. فعندها عيال، يا هو الليلة نحن كلنا جينا عشان نشارك معاهم في ذكرى بتاعه. ونحن عارفين أنه أي زول في المجتمع عنده دور هو بيقدمه. فماما إليزابيث قدم دور بتاعه كتير كان في الحياة، ففي الكنيسة، في المجتمع، وفي كل محلات. فدي مهمة على كل زول، واجب علينا كلنا. انت لما تكون عايش في الدنيا لازم تعمل حاجة الناس بقدر بيذكروك بيه. فنحن بنعرف أنه كور مايكل واحد من قيادات بتاعنا بتاع شرطة، وقدم كتير للشرطة بتاعنا بتاع جنوب السودان. ونحن برضو سعيدين عشان نكون معكم هنا الليلة، وبرضو الشكر بتاعتي بمشي للدعوة بتاعكم عشان نجي نشارك معكم الليلة في مسا ده. فأنا جزء لا يتجزأ من community بتاعكم. لو في حاجة، أنا مستعد أكون معكم في أي لحظة. فأنا ما بكون عندي كلام كتير، بس كلمة شكر، ونتمنى أنه كل شيء بطريقة كويسة. شكرا. Thank you so much, State Police Commissioner. Yen wek kɔc kuɔn ke piŋ ë thoŋ, yen ke bɛ̈nydɛn mac police Bor ënë, ë mɛnh Yambio, yen ke raan cï bɛ̈n ë can akuma ë kɔc liääp bï ŋɛk la lui, cï bï ŋɛk guɔ ya lui panden. So cu leec cï jam lueel ɛn, ɛn we lɛc keek, ku ɛn raan rɛ̈ɛ̈r wën we, ku ɛn bï a tɔ̈ wën week, aye thiäk kër miäk. Na bï akuma ë bɛ geer miäk, abï akuma geer ku bï raan de bɛ̈i. So bä cu wɔ ke leec kënë, raan bï bɛ̈n ëmɛn. Bɛ̈nydït mac baai, Keny Dïŋdït, ja wudïr Kuɔl Malɔu, ja bäny kuan ke muk baai, ke Kuotha, ja Bol, ja raan dït commissioner kaman në Juba, go ke kääc nïïr ë lɔ̈k ë Bor. Wek cä ke muɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Rin kɛn cɔl Abraham Deŋ Nyɔk, adäŋ ë jam marac të cï wël bɛ toc, en ka thiëëc käŋ bɛ lueel. Kek rin kakë, en ë raan Pïïc. Pïïc ë biäk da taar Port Bluth. Dhaman nɔn athɔ̈r en yak da piŋ. Kɔc na thɔ̈r ke jäl ke dï ye wok kakë. Wok, wek ë kuata, wok ë tök. Ke wään cï kɔc kɔ̈k bɛ̈n, cï röt tääu kaam, në cök ciët jur röt. Lakin wok ë kuat tök. Wään thɛɛr acï wek cï tɔ̈u tën, të bäk thïn, këde të jäl ka cä raan ë nɔm dɛ mɛn kënë. Acï raan ë jɔ guɔ cak ë Bor ë, të kɔn jäl thïn, ku jɔ bɛ̈n a Bor. Taban, cï man cä lueel raan Pïïc, ku kɔc ke Pïïc, ku cï yök tɔ̈u, ku cï nïïm dëdan tɔ̈u. Ku cie kɔc ke Makal, ku cie kɔc ke Pïïc, ku cie kɔc ke Madiŋ. Yök ëmɛn Nuth atɔ̈u tënë, ku Nuth atɔ̈ baai Pïïc, ku däŋ atɔ̈u tëtui. Padaŋ ajiëëc wo ke we yɔ̈ɔ̈k wek ë kɔc ke Jɔŋlei. Nuɛɛr ajiëëc wo ke we yɔ̈ɔ̈k wek ë Jiëëŋ. Wek Jiëëŋ Bor, wo yɔ̈ɔ̈k wek ë kɔc ke Padaŋ. Ku lɛn acï jam ë radio Jɔŋlei ku lueel en, ku bï la Malakal, ë kɔc kɔ̈k bɛ̈n riɔ̈k piɔ̈u, kɔc kuan ë panda. Lakin wek Jiëëŋdan acäk bɛ̈n deet yic, acan wok ku cï të tɔ̈u ka piɛth. Taban këdɛ lueel kënë nyan Kaida cï man tɔ̈u në Elizabeth, aturu yuöt. Taban, raan ku cïn acieŋ, raan ke leec. Ku paan Maika, athiek yic Jiëëŋ yic. Cï man wään ë Khartoum, kur ë piŋ arëët jathë, në kur Maika, cï Jiëëŋ ëbɛ̈n acï piŋ, wä cï Junub Thudan piŋ, man wään bɔ̈ bɛ̈n yök Juba tënë, raan thiek yic aye woi. Ka mɛn ë Jiëëŋ bɔ̈ tëmec kënë, aca ŋic, paan ë Lual athiek yic apɛi. Athiek yic cï bɛ̈n cï en lueel, mɛn ë dac dïït ë mïth ke wënde ka, ku tiŋ ë wënde, na cï ŋac cieŋ. Kë ca tɔ̈u ke wok kɔc cï döŋ, acïn këde aye lon ë thöl. Na wok kɔckë, buk jɔ ba yï ŋa? Ke buk röt pɛ̈n acam buk röt ŋac cieŋ. Wään bɔ̈ röör SPLA, ɛn ë raan ë jiëc Ameron, luel, Kuɔl Minyaŋ mïth thii ke lɔ gɛt. Kɛn ala baai bɛ̈n biic miäk ka bï dɛɛt thiin akäŋ bï wek Jiëëŋ, bï dɛ kɔc rem muk alam. Wo mïth wään kut Kuɔl kek ëbɛ̈n, wok ku thɛɛth ë jam mat, wok alui. Wek Jiëëŋ, ke kën wuɔ̈r piööc ë këde tɔŋ, kan kɔn lueel mïth ke lɔ gɛ̈t, mïth kuɔn cï gɛ̈t atɔ̈u ke ye, cï mïth bï Junubi. En ë kënë, en ë këde lɛ̈k week. Acï raan lueel ëkööl ɛn raandan ë cɔl Nyakani. Acï wok luöi wok cɔk. Ku jɔ wok gɔ̈k gäm de door dɛn ë Jiëëŋ gɔ̈k, alueel de këde ɣɔ̈k kuaan ë Jɔŋlei rap la cam. Jɔ gɔ̈k jɔ luöi Jiëëŋ ë Jɔŋlei, wala week ë Jɔŋlei State. Ye kuŋö? Ke ɣɔ̈kkun ke rap la cam, wek kɔc we tïŋ, wek kɔc thiek yic arëët. Ku luel wek ëmënë, history ke jɔl ë Malual ë cäät, history wään thɛɛr baai, ye këdun. Ye yom 16 Mayo, ye këdun. Ka kën wek Jiëëŋ Bor, ye këdun. Gäräŋ ama biöör ë raandun. Të kueen mïth Awɛl, mïth Awɛl caal Junub Thudan, ke wek, ku mïth Jɔŋlei, ka ke wek Jiëëŋ Bor. Kɔc de PhD ke week. Kɔc juëc ë ɣɔ̈kken ke week. Kanitha dït agök, kanitha dït agök Junub ke week. Wën ë kanitha can Jɔŋlei dït apɛi. Wek ku Jɔŋlei ɣɔr ka juëc ka ke wek Jiëëŋ Bor kën, ke köŋ ke thiin, ba ɣɔ̈k aa dak dum yic. Ee ŋö ɣɔ̈k dak dum yic? Kë cït kënë, cï wok bɛ̈ɛ̈r ruac. Taban en, wään tɔ̈u röör ë tui, kɔc kuany kek cök ke wek Jiëëŋ Bor kuany ku cök. Ke wek kuany ku kek cök. Ku Jiëëŋ däŋ ku ja Junub ke wek kuany ku kek cök, acan wek, ke wek ŋic piny nɔm. Ee ŋiɛc cï, ku ŋuc cɔl UN, ku ŋuc cɔl paan kɔɔr. Ee ŋiɛc cä piɛth. Awään aye lueel ëmënë, akë cieŋ ë cieŋ Jiëëŋ Bor, rin Bɛ̈nydït. Lueel Jiëëŋ Bor na cak kërac tɔ̈u aye kueen, ku kërac acï röt looi baai. Ku wek ëmënë, wuɔt kuek kääc ë cök wun ë cï man an ye lueel akë jam, jam Jiëëŋ Bor. Wa cï Jiëëŋ Bor wään cï baai dɔm cï ya pei. Can ye tïŋ ade ka thiëë we dhal, ka cï kɔc de dhal. Ka thiëë käŋ aye we dhal. Ka de yï Tuic, ku Bor, ku Ɣɔl, ku Nyarweŋ. Ka thiëë ke de we dhal. Ka thiëë ke yï paan ë wël. Ka de we dhal ka. We kɔc lec keek. Ë cɔk ke piny acan ɛn ka Jiëëŋ adiɛɛr. Acan ë jɔk lueel Jiëëŋ ë cök kaŋuan ke kɛ̈c yen. Wään tɔ̈u röör. Cï wok dɛ päl dɔm ë gok lueel wok juëc. Raan cɔl Col Lal Aidit bɛ̈n cak lueel ë Mɔnyjäŋ ëden aŋɔ̈k, ɣɔ̈k kɛn ya bien ke thiëëk ku mïïr röör abien ka ke looi. Ee wok kɔc wään cök kek abɛ̈c, ee wok tɔ̈ kɔc cä lɔ thuk tëde kɔc rëër tɔ̈u tën, wok kɔc ɛn kɔt abɛ̈c. Ɣɔn cï wo nyääŋ ater acuk bɛ̈n gam, acuk bɛ̈n gam, ku luel ku bä ater kënë, kërë jɔ la ku nyiëëŋ wok ka buk gam go cieŋ, cuk bɛ̈n lok de nï mïïr röör. Kën ba ya ba ëmën, ke kënë, history ke këdu. Wek Jiëëŋ, bäk piɔ̈ɔ̈th aliɛɛr, këdït akök ke history, acie piny cam ë këdït akök. Yïn wun baai pïn ë dɛ gäm kaman, ku nïn we cɔk, ku kɛi mal ë jam pïn acie nï cam, ku yïn nïn we cɔk. Kënë këdɛ lɛ̈k wek kuec Jiëëŋ, ɛn baai cök piny, wek Jiëëŋ Bor taban, wek ë mer Junub. Aleluya. Ee raan ë këde ya. Wek ë mer Junub, ku kuec wek en, akɔk bï a lɛ̈k wek kɔc kɔ̈k piny. Aca raan ë määr ciɛk yic de, ye bɛ lɛ̈k en. Raan ë kuec aca rɔt goor rɔt gam. Ë kän ë ka. Yeku lueel wek Jiëëŋ Bor, dɔm thok kɔ̈k, ale guöt Nyarweŋ ɣɔ̈l, ëne cɔt we cɔl. Ku wo Padaŋ dɔm thok abiɛi, ale guöt Araŋ. Ku rek cï dɔm thok Aliap, ale guöt Gɔ̈ŋ Arɔ̈l, ë cɔl Atuöt, ë cɔl Agar. Ku dɔm thok Tony, Ale Buɔ̈ny Malual ke cɔl Rek, yen de cuk e looi ka. Ka tiŋda ke gut ŋuan, week, ɛn cï bï jam arëët, ku ɛn cï bɛ̈ny Akeny Deŋ de cam leec, ɛn e leec akɔɔr wok kɔc cï ŋa lɛ̈k buk aa bɛ̈n, kɔɔr kɔc kɔ̈k thïn, ku kuec jai. Acan alath adït bï lueel wudhïïr ŋɛk, ku raan dït lɔ bɛ̈nydït mac ba cök, acan tëde cam apiɛth ke cït kënë. Ënë lëu kɔ̈k ku ŋɔ̈ɔ̈th, ku bɛ̈n kɔ̈u cam thïn, acan title da cï bɛ̈n kɔc tɛ̈ɛ̈n Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen, bɛ̈nyden Deŋ acuk leec kek aa wël piɛth akë. An, raan kën wëlkë piŋ ke jam Apadaŋ. Ee dït thëde ke la jäl cï man kaamda ɣɔn tui. Ber ɣɔl kënë Nyarweŋ ben naŋ thëët ber bɛ̈ɛ̈r aduɔ̈r ke wumääth. Ku wɔ jam thoŋ tök ëbɛ̈n cï kɔ̈k agötï. Your Excellency, Acting Governor, at the same time, the Deputy Governor of Jonglei State, Akec Deŋ Dït, my colleague, Minister of Cooperative and Rural Development, Honorable Deng Deng Nyok, or commanders of organized forces in different institutions, Commissioner of Election, National Election in Juba, and then former Deputy IGP, General Kur Maika, then Chief Judge, Base, women, youth, all people, good evening. My name is Honorable John Chol Malau, the Minister of Agriculture, Forestry and Jonglei State. I'm from Akobo, whereby we have a border with our people from Del Kwangala, and we are the southern part of Akobo, the Payam of Nyandit, whereby we are bordering with Murle. We are like those of Anyidi that are bordering with Manyibor. We are bordering with Del Kwangala. So, داير أقول حاجة بسيط عن occasion بتاع today. جماعة الليلة ده ذكرى بتاع ماما بتاعنا Elizabeth, who passed on maybe some years back or last year, if I'm not wrong. So someone was remind us before that is not a funeral. حقيقة ما بكى، لكن ده ذكرى. ذكرى ده الوقت الناس بيجي بيشجع بعضهم so that people can support themselves in kind of speech. So نحن كمسيحيين، نحن عارفين الموت يعني شنو، الموت بالنسبة للإنسان. نحن كمؤمنين، نحن عارفين إنه نحن بنعيش في الدنيا بفترة بسيط، ونحن بنمشي. نحن عارفين إنه زول لما يكون ماشي ملكوت الله، أنت ما بتمشي بكرعينك ويدينك وملابس بتاعك. إلا ما لم تنتقل للموت منه، ربنا طوالي يأخذ الروح بتاعك، هو بيكون قاعد معه. So، في حالة ده، بالنسبة لماما إليزابيث، عندها عيال، عندها أسرة، حتى لو مشت، يكون خلاص جات وقت له إنه انتقل لربنا. والسمارة بتاعه موجود. عشان كده، نحن جمعنا في هذه المساء على أساس إنه نحن نكون عندنا ذكرى له. فكده، this is what I want to say about it. My point number 10, I want to be sticks to the Commissioner of National Election. It is good that you are here today. I always, يا جماعة، أنا قاعد أفكر يومي، كل يوم، كل ليل ونهار وصباح ومساء، إنه ال election ده بيكون شكله بيكون كيف. It's good that one of the commissioner is here to take our voice as the people of Jonglei State. الآن في مشاكل كتير داير في الناحية بتاعت implementation of the peace agreement that they are not implemented. Some provision were not implemented. That's why before 2 years back, the political parties sat down and make a way forward, and that is known as the roadmap. But now, we are not sure election is going to be or election is not going to be. If the election is not going to be, what is the term that we are going to use? We will be call it roadmap extension, or how are you going to call it? And if we are going for election, are we ready for election or we are not ready? De kalam de, de juraat basit, nahna de dik lo, al asatida, you go and share with your colleague from there. Nimra itnen, min nafs al mawdu. 2010 we went for election. Wa nahna arifna al natija bita election bita 2010 jab lena rebellion ketir. Min dimn al nas al amal rebel during that time, David Yau Yau, one of them, late George Azar also one of them. Especially we in Jonglei State. Okay. Is there any guarantee that there is not going to be another rebellion during that election? So these are the questions that you need to ask. And then again, what are the guarantees that can let us to be certified as citizens of the people of the Republic of South Sudan that election is going to be free and fair? So too, nahna dairin ku ya jama, you come up with what can help South Sudan. Nobody is against election, but we are fearing of the election that is going to be different thing later. This is what make everybody to become fearful. My point number two, it's good that Your Excellency is here. You are our acting governor, and you are a chair of the SPLM. Now, SPLM is the ruling party in South Sudan. Shab bitana indum 8 shahar ma saraf gurush. SPLM is the ruling party. And now we have the Murle are round our bushes here. In those years back, we used to say Jalaba was the one supplying the Murle with weapon and ammunition. Now who is supplying the Murle? So, itu nas bita SPLM, this question is going to you. Because you are the ruling party in the Republic of South Sudan. And there are certain communities disturbing the whole state. For me, as a Minister of Agriculture, the much part of the Jonglei State that should be beneficial for our people to cultivate from it is left because of the Murle. And the Murle is being supplied with weapon and ammunition. Honorable Akec Dengdit, you are a chair of SPLM. You ask this question, who supplied the Murle with ammunition and weapon? This is about that one. My point number three is going to ask all of us, as the people of Jonglei State and as the people of Greater Upper Nile. Alaikum, my boy, huh? Nahna gaid nagul ya jama, nahna dairin unity bita Upper Nile. Nahna dairin Upper Nile to unify themselves. So that if there is no unity in Greater Upper Nile, kaman bikun ma fi istiqrar tamaman fi Junub Sudan. And when you look at the Greater Upper Nile, fi kulu movements that were happened from years back, they were led by the Greater Upper Nile. If you mention them during Nyanya One, you may have Paul, those of Paul Rot Willows, those of Paul Awel, and then the rest, you mention them. Then you come later on, those of Samuel Gai, and then you come to Doctor John Garang and the rest. But now, lo nahna dairin unity bita Greater Upper Nile, wa fi nas baden bamshi bikalam bigul ma dairin nas fulan be shakhsiya muayyan, wa zol bikun indu tasir fi Greater Upper Nile by name. Lo fi nas bigul ma dairin Paul Manyang, fi nas bigul ma dairin Michael Makuei, fi nas ma dairin Doctor Riek, fi nas ma dairin Riek Gai, ma dairin Taban. Wa inta bitagul dair unity Upper Nile. Unity Upper Nile biji kef, wa inta fi shakhsiyat indum tasir shadid fi Upper Nile, wa inta ma dairu. Unity biji kef? Aywa. Mana we come to forgiveness, we come to compromise, so that you go to achieve what you want to do. If you don't do that, you will stay like this. Hasa de, nahna fi shahar 3. Wa nas lisa ma saraf gurush bita shahar 8. Mana election de biji, gurush bita shahar 1 lisa ma saraf. So, nahna de, We need to think twice. نحن دايرين نفكر كويس. Point number 4 is about agriculture. As a minister of agriculture, as minister concerned, يا جماعة، عندنا مشكلة كبيرة. We liberate this country from Jalaba, but what remain now is to liberate it also from hunger. الشكل الفضل ده، ده الشكل بتاع شنو؟ We want to fight the hunger. عشان نشاكل مع الجوع، عشان الجوع ما يكون في بلد بتاعنا ده، then we have to do some program like what I want to say now. One of them, it is to stabilize this country. لو في insecurity ماشي لسه في نفس الوضع بتاعه ده، forget about that. بعد شوية هتلقى نفسك قاعد في غوليار، وانت بعد شوية تمشي لغرب بحر الغزال until you exit somewhere which is not South Sudan. And this one is left. When you look at Jonglei State now, it become like triangle. From Akobo, going along the Nile up to Pigi, then coming to Duk and the area of Ayod, you come to Pigi, and then going along to Juba. المحل كله خلوه فاضي. باقي المحل الصغير ده، الشريط الصغير ده ياهو الفضل. بعد شوية لو زول استغنى خلاص تقطع البحر. لما تقطع البحر هناك، you think you will be looking as a person there? Honorable Akech, and we want to think. We need to work on security, that our country will be stabilized, there will be no insecurity, so that our normal citizen like أمهات ديل. هسه، I forget very important thing. إنه الأمهات ياهو الناس الماسكين البلد هسه حاليا. When you go to Marol market, 80% of the people who are working in the market are the women. Okay? And then, بكرة كان حصل حاجة تاني، خلاص. So you let them to move away from here. معناها خلاص, you create another problem. So we need to work very hard, day and night, that our people should work. They go for agriculture, they go for fishing, they go for the cattle camp, so that there will be no, يكون ما في جوع. لما يكون ما في جوع، خلاص, you secure what you can eat today and tomorrow, even next year. Okay, you will think of how to construct a house. But you construct your house, you need also to construct the school, you need to construct the health center, and so on. ده كان كده بتاعنا بيجي. So ده الحاجات اللي أنا داير نقول. Finally، أنا داير أقول حاجة لكم انتوا الناس بور community. حاجة داير أقول لكم. The world now is become a world of interest. You don't consider yourself only on the SPLM. When you see now, the government of Jonglei State, Bor County عنده وزير واحد بس. صح؟ ولا كيف يا أتي؟ مش كده؟ So you need to think twice. لأنه it is like when you go to fishing، الطيارة بتاع السمك لما يمشي، الأخوان، في زول بمشي بخش جوا، في زول بمشي بالطرف، في زول، كل زول بعدين لما يجي بالسمك بتاعه، يجي باثنين، ده بيجي بثلاثة، ده بيجي بواحد، كل مو بيجي في حالة واحد، حالة بيكون خلاص في النار. So you don't concentrate yourself only on one party. You think on the other party. Okay? And this is what I want to tell you. Now you see, some people who are going to other parties now, they have four to three ministers within the government, which is good, by the way. Okay? So politics, there's no problem with it. Thank you very much. Now, without much ado, I want to call our acting governor, Honorable His Excellency Akech Dengdit, and we can welcome him by all of us to stand. Thank you. Paandun kɔc ke Jonglei. Paan Maika, kɔc ke Wai, wut Atet, Makuac, Payam, Bor County, Jonglei State, cï kueer tɛ̈n ku Junub cuk bɛ̈n, we cak ke muɔ̈th. Raan ëbɛ̈n, wazir ka akuma, ku ja kɔc ke organized forces, our two generals, Many Maika, ca muɔ̈th, Honorable General Kudit, yïn ca muɔ̈th, Sultan, we ca ke muɔ̈th diäär, ca muɔ̈th, man Atɔŋ, ënë nyïïrku, mony paandu cï döŋ Australia, we ca ke muɔ̈th ya, kɔc ke kanitha, we ca muɔ̈th, bäny ke baai, wun cï jam, we ca ke muɔ̈th. Ee yen, köölë ë lɔ̈ŋ Mama Elizabeth Atur, Tur Yuɔt, tiŋ Maika dït. Cieŋdun acuku tïŋ, ku nhiëër rötdun, luɔr cï wek mamadun, ye wek Nhialic thiëëc, ku bäk jal leec në wëike, cieŋ cïn we cieŋ, bäk bɛ̈n mat wën ë raan ëbɛ̈n cï guiir tën. So, kënë ë miɛt piɔ̈u, wën acuk röt dhiëëth. Cïn kë koor, kë cï ŋɛk këde nhom cï koor. Can akuma, ku ja raan rɔt gɔl kɔc kerou, ku të be lɔ bɛ̈n, tɔ̈ wën, man family dun. So, paan Maika, wut paan Awai, wek kɔc thiek yic arëët, tet, we cuk ke dac piŋ. We diäär cï bɛ̈n wedhie, ɛn akec ɛn cï bï jam arëët, wël acï ke lueel kɔc wën cï jam. Kë loi rot, na cï ŋɛk kë piɛth ata, ku cieŋ piɛth ë kɔc abɔ̈, bɔ̈ ku nhom, ku lec. Ku athiɛɛi yen ë rɔt la juak, bï athiɛɛi dït wën baai köm. So, kënë yen ë kë ka ba lueel. Nyin ëmɛnë, paan Bor acï riääk. Paan kɔc Wai wën ë cɔl dï, tueŋ. Aŋuɛi? Aŋuɛi. Aŋuɛi ë cï waan. Wën ë të cïn mony dït thiɔ̈k thïn. But because riɛm ë baai waan, ënë cï kɔc bɛ̈n thïn. Wek kɔc kuɔ, kɔc Makuac, ku ja kɔc ke Kolnyaŋ, kɔc ka Anyidi. Ë bäk aa jam ayo. Raan ëbɛ̈n tɔ̈ paan Jɔŋlei or Junub, lëu bïk ya kɔc kun. Cär wään cï bɛ̈n, very important. Cär wään cï bɛ̈n, make use of it. Wek kɔc Makuac, na lak nhial, bäk lɔ Makuac, lak dum ku kuc looi, ke raan dɛ̈ŋ abɔ̈ ku cieŋ ke wek. Mony Akobo bɛ̈n cieŋ ke wek. Mony Lɔu, Nyirɔl bɛ̈n cieŋ ke wek. Lɔn Wuror bɛ̈n, raan Duk, raan PG cï man tɔ̈ tek, lëu bɛ̈n. Raan Pangak, ja raan Ayöt, kɔc cïn, ja kɔc kun kedhie. Ku piny ë kuur, cï thöŋ kënë piny ë plot. Piny plot ënë kɔc nyuɔɔc tiɛɛl. Ku piny ë kuur ba röt nhiaar, yïn akar bɛ jɔt ba ŋɛk lɔ kuɔny, dom de kun, nhiaar ku bɛ rɔt jɔt, bɛn ŋɛk lɔ kuɔny. And from there, raan tɔ̈ Juba bɛn lëu buk cam. Col ke lueel ë kënë dollar, dollar, no. Dollar aye tiaam, na cak röt cɔk piny. Dollar yak piŋ ke ril, ril wɛ̈t American. Cï economic den cï ke cɔk piny. Acï raan ë cool, azuma yic deet agut ben cuɔl aliu. Ke ke buk lɛ̈ŋ kɔc, kɔc kääc, yen dhil aŋic kut ë duan Canada. Buk kɛ̈ɛ̈c kɔc, bä kɛ̈ɛ̈c kɔc, de raan tɔ̈u, buk lɛ̈ŋ kɔc, kɔc kääc, ku adhuk tënë luɔi. Yen ë dollar den cï lëk. Apel. Ku kuïnden ye bɛ̈i, aye kuur, ku yeku cuat kɔ̈u piny, ku lueel abï bɛ̈n gäm wok abac aliu, cïn kënë abac tök. Nuldu, ë raan dɛ̈ŋ cä ril. Cï looi yïn ɣöt, bï ya jam, kënë riɛl raan dɛ̈ŋ. Na cï pandu wään, yïn tïŋ, yïn cï rɔt looi wo monydu mac, acie të mïthkun aa ye lɔ paan, cï raan ɣɔn paan, wën paandu dï thiɔ̈k. Ku kënë ye rɔt bɛ̈n lɔ yan dï nhiäk. Na le nya thiaak, ade la cï ŋɛk wään ye man ke wun, cïn many ye kë tök. Ye kɔn lɔ man ya. Ade cï dhuŋ man tɔŋ wun nya na dhëŋ wun lueel en dhëŋ paanden. Tɛ̈n aŋic ye looi raan. yen ë kɔc kum. Ku mal, mal ë tɔ̈u kɔc abï thou piny, ka jɔ lueŋ yï Marial diën ɣɔn. Marial kënë cak, ë yïn miöc. Marial kënë thiak, that's what I mean. So, kënë, kë ka ba lueel ë cieŋ piëëth ë paan Maika, ku tääu, tɔ̈k cï kek Atudit, cï ke tök wun jam wan weth Atudit acï piɔ̈u miɛt. Ë moc. Yeŋö yen amoc? Cï nyan kënë ŋɔ̈ɔ̈th piɔ̈u ku të bel arɛɛk. Congratulations. Ku paan ë yuɔ̈ɔ̈t ke kɔc rit. Mïth ke Maika ëbën, na nïn ke tïŋ yï kuur, wan meth dït mac, bï kek, ku ja tïŋ wën ë, ke cieŋ piëëth moor. Tiŋ ril, ë man de bɔ̈, ë nhiëër, piath, ë ke bɔ̈ baai. Ku ë wan meth cak ë muk nɔm nhial. So yïn, congratulations, yïn ca leec jam wun jam yïn. Athiɛɛi ye cök cï bɛ̈n abɛ̈n mïth, ka bï diäär ke wën nyanku abï ke cä dhiëth mïth. Kënë kalam farik abï jal. Ku na ye bï kɔɔr wël, ma bï pan Maika nɔŋ turu kɔɔr wël. Bäk jal a looi an ya. Yen wek kɔc guɔ kënë Bor County. Bor County Commissioner. Paan cïn yic bɛ̈ny, aya riɛɛr nɔm bɛ̈n thïn. Ku kënë aca la jam wok bɛ̈ny Kiir wään. Yïn wään kërë wën cï la yök wën bɛ̈ny baai, ku ca lɛ̈k en, Bor County yen ë thuny akuma Jɔŋlei. Ku yen ë thuny SPLM, muk SPLM, cän yen ë tiëë kɔc nïn thïn. Ku yen ë tɔ̈u headquarter SPLM thïn state. Bɛ̈ny den akɔɔr bï kuɛ̈n. Wël ka cuk ke lueel wään wɔ bɛ̈ny. Ku tɔ̈u ke bï thök. Cän acïn kënë commissioner Bor County tɔ̈ wïc bɛ̈n riɛl gal acï community lueel. Ku lueel Cuɔl Malɔu, tën ku Cuɔl Malɔu. Wën ë wek kɔc kun kuany wek sawa, ma wek amuk Jɔŋlei. Akuma tɔ̈ Jɔŋlei tëde këdun sawa. Mɛn cä lïk maktab thöl rum. Ye kënë SPLM. Tuny liök cak tɔ̈k, cak tɔ̈k andi. Ya këdan, cï wek tɛ̈k bäny ëbën, akïr. Ënë bɛ̈nyda, wën ë bɛ̈nydun. Kën peace gam. Go vice president go ke bɛ̈ny. Nɔŋ akuma cï kɔn tek anya. Ë wën yen akuma Kiir Mayar, ku akuma SPLM. Can anhiar ke cɔl peace. So, akuma duɔ̈n we sawa muk thïn ei. Na ye kuak, thoŋ Nuɛɛr ke kaar keek, ka bï jal thiëc. Ya kuany ke kaar keek, wël ye baai bäk bɛ̈n luɔi, ka bäk lueel. Can akuma cï nyin niɛɛr. Kë cɔc ajam lɛ̈ŋ kën kɔn jam adhum ë jɛ. Ë wɛ̈t wën cïn ë. Yïn SPLM de bɔ̈ yïn cɔk ë. Na yï cï nɔm man, ke party duɔ̈n tɔ̈u sawa, bï sawa ë muk Jɔŋlei. Kɔn wok ë cɔk piny, kë yen peace looi wään. Ku bï akuma, raan ëbɛ̈n opposition wään tɔ̈ bï bɛ̈i, ë can cï ram bɛ a jam, kë cï kuny nyin daak. Ë wɛ̈t ë liɛu ɛn thïn. Ëmɛn cie nyin daak Jɔŋlei, ye ŋa bï cak gɔ̈k? Deŋ Deŋ, you translate to my brother Samba. But thoŋ Jiëŋ aye bï ka liŋ thok jani. Yeah. Akuma cï la kɛl, party kɔc thïn käŋ diaal. Kën mi cï wok tuak ku ba la rina. Ba gɔl ke delay kɔn kɔn diaal. So, yen kë ya kɔɔr ba lueel akï. Yïn Cuɔl Malɔu, an bï jam jamdu. Agriculture, ye cɔl puɔt, yïn manydï. Puɔt agriculture yen ë kɔc muk we kɔc puɔt. Kuïn yï wɛn acï thiɔ̈k bï tɛ̈n. Dac we nïm tak. Na nɔŋ kë yak ŋɔ̈ɔ̈r cï man yak köl ë lueel, we kɔc Bor, we kɔc ke Jɔŋlei ëbɛ̈n, gɔl ë Nuɛɛrdun ku Anyuak week, we gal ke puɔt. Na cök puɔt lɔ gɔl, ke cɔŋ ë Junub, dollar wään ye raan ëbɛ̈n, gal nɔŋ dollar ye bɛ̈i jaath en wo muk wedhie, dollar ka kɔt, cï raan bɛ deer. Na yen kë luɛɛlkï, nɔŋ mujrimin cï röt yök, ke kɔɔr bïkï price dollar bïkï cuɔt nhial. Aya akuma Junub, akuma Jɔŋlei ye lueel dollar yen acök bï ŋɔɔr. ee Bor yen abuk ŋɔ̈ɔ̈r. For us to support the leadership of His Excellency President Salva Kiir Mayardit that we have been supporting since the liberation time as people of Jonglei, none of our chief never left behind not to contribute the bul or dura. Rap acuk ke bɛ̈n a gam wään, miöör acuk ke gam, mïth acuk ke gam. Ku cï mɛn jɔk muɔɔn ka aca lueel, aca lueel, jɔku looi. Yïn atɛ̈ny pec, jɔ jam tiɛɛl, jɔ lök ë päl. Jɔ bɛ gɔl jam kë cɔl cɔk, cɔk ë kɔɔr bï Jiëëŋ, kënë nuɛɛnde, bïk lueel, bï a kac kɔc gup. Cɔk acie kɔc cɔl lɔ tueŋ, cɔk ënë tiɛɛl dhiëëth. Ku na kueer kɔc ke cï raan tïŋ ë. Cɔk ya ke 20 or 30 ku kueer ke dhiëëth. Ai, ka yï, ë ye lueel kɔc amit puɔth. Na ca bɛ̈n ke ye bɛ raan bä thiëëc bä kɔn kuaar yic ë yï rin nɔm. Can abï tɔ̈u yï lɔ̈ɔ̈m ke ke ku mïthken abï ŋiɛc dɔm cök. Lakin ana cɔk kɔc, ka cï raan ŋɛk muɔ̈th. So, kënë bɛ̈ɛ̈r, wën ye yïn e lueel, kënë bɛ̈ɛ̈r ee number one. Bɛ̈ɛ̈r ya jamana acï bï päl ayiŋ. Kë wën e bï bɛ̈ɛ̈r päl ayiŋ, ku ye wɛ̈r en buk wën ca tɔ̈u ë kɔ̈u, yen juak ei. Anɔŋ raan jam ku la na lok ku bɛ̈ɛ̈r wodhie, ka cɔk aa diɛl, or marɛŋ adïŋ ka alany ke nyin röm ke la dɔm kedhie, ka kɛn tök, ku wek Nuɛɛr ku Jiëëŋ. Lakin acïn kë kɔɔr. Na col wok ke wɔk kë tui, bï ɣɔ̈k lɛɛr, ku bï dum bï ke lɛɛr, ku kɔc ke nyin ala woi kɔc thiɔ̈k. Arëk nyan töŋdɛn cï ŋiɛc tïŋ ke piɛth ke thiak. Ke cieŋ athök. Bï kɔc ka nɛn wok ka piŋ nïm nou, kɔc ka piŋ nïm Australia, Canada, kënë bɛ̈ɛ̈r ënɔŋ ŋot ke ye lueel. Jɔkï bɛ lɔ dhuk, bɔ̈ ku pur ku baai, ku kɔc röt thiäk bɛ̈ɛ̈r. Na mec kɔc kënë bɛ̈ɛ̈r, ka cïn solution, wek mɔthoni raan ëbën kï, mɛn ë wek dhɛ̈ŋkun ɣɔɔc yic, nɔn raan wek miɔɔc baai ëbën. The same thing. Ai dhɛ̈ŋken ɣɔɔc yic ë ɣɔ̈kken. Ku yak lueel, bï a riɛl tɔ̈u wegup. Anhiath luɛɛl ka akuma yïlë, ee muɔthon ëbën, mujrimin kɔ̈k, mujrimin ke bɛ̈ɛ̈r athöŋ. Bï kɔɔr bï looi, wok we akuma, we shabab, bäkï biic, and let work hard, wok ke lɔ, ayen bï kɔc wïc kuur. Bï lɔ gɔl këdäŋ nɔm, ayen nɔm ëtɛ̈ɛ̈n, Anyidi nɔm. Bï kuur, akut cï roŋ Makuac nɔm, akut cï roŋ Ajak nɔm ëtëtui. Na looi ku ya jaman kënë bɛ̈ɛ̈r athök. Wën ye wek tïŋ ai la cath acök, dɔ̈ɔ̈r acie kïm bɛ̈n. Kë kï lɔ raan nɔm, aye la tääu raan nɔm, kï cï thiɔ̈k wei, wek abun. Bible ke cɔk, Bible ke riɛl wun na yï David, yï ŋa, ke cak kuɔny. Bible yen wo cï döŋ roor, wo cï döŋ roor, jɔ kuɔny Nhialic. Cï Nhialic kuɔny, wo cï röt kuɔny. Wään thɛɛr baai, Gäräŋ Anyiɛth, ee Gäräŋ Mabur lɔ kuany cök, kɔc lɔ tɔŋ. Tɔŋ cɔk, ënë kɔc bï jal looi. Ku tɔŋ cɔk, abï kɔc jal lääu. So we kɔc Makuac, kuɔr, lɔ lɛ̈k kɔc pɛɛi diäk wään ënë kɔc wïc kuɔr. Pɛɛi diäk ënë kï kën man wok tɔ̈ thïn. Ku raan ëbën alueel ye riŋ lɛi ba thiic, riŋ lɛi bï tɔ̈ nhiaak pɛɛi, lɔ rɔu pɛɛi bɛ̈n. Ee ka tajir riŋ lɛi, aca yök kööl wään ba thiac, në kööl can thiac dham wään. Wa yök ake nïm bɛ̈n kut police thiɔ̈k ka yiëk. Motor cï rɔt looi lɔ wakɔ̈u. Thaa 4. Na ye thaa 4 ku nuth ka jɔ mut. Alɛ̈th ye ke cieŋ ë thaŋ na tieŋ ke wek kä. So riŋ lɛi bï thök. Dɛ̈ŋ ya, kën election wën, election ë kɔɔr bï rɔt looi. Can ago sulta gɛɛk cï bɛ̈i, cï wëi tɛk ë jiëp yiic, wën cïn kë cɔk kony, bï dhuɔ̈k piny. Ku bï ya kɔc lik diäk, kɔc cä ke gäm musulia, na de raan këdäŋ wuɔ̈ɔ̈c, ka yak bɛ̈n ë thiëc. Acï MPs kɔ̈k aa nïm määr. Rɛ̈ɛ̈r MP kɔ̈k aa party de la ke ke kuc. Cän aa ye tɔ̈ wën ë 2010 kuɛny keek, aye ka ja tak kën yen. Akuma appointment kɔ̈k bï Kiir Mayar bï tem thok. Ya akuma bïn kɔc lɔ kuany ë cap. Yen bï bɛ̈n. We diäär, diäär röt piny. Nɔŋ röör kïm lath ku ë jam ë ke looi, ë nya wo bɛ̈n piɛth akë kööl. Kuany ka ye raan bɛ̈n lui ke we. Raan wek aa lɛɛr domic. So election yïn kut dït, yï many, damkë election apiɛth. Na nɔŋ kä jɔ wën nuan, ke lɛ̈kkë bɛ̈ny Kiir, ku cak election cä lɔ thïn tawali. Five vice president bï ya raan tök. All these cabinet cï lɔ 30 ku something, bï ya yï 17, bï kën other countries. Okay? MP ke one constituency, aye lui present now almost four people or five. Tɔ̈ wëu nɔm, lueel an cɔk anɔŋ kɔc, cï cɔk kɔc nɔ̈k an. So, piny acï awakɔ̈u, këdiɛ̈n ka ba lueel ë pan Bor. Unity pan Bor ë mak bï tɔ̈. Wek, we Bor County, kɔn malɔ. Campaign dun gɔl, yek lɔ. Wu dɔm ke all these ministers, you, are they minister ke wun ye lueel, even county nɔŋ minister ke diäk dhïc. Cɔɔk me den mɛn nɔŋ ke, nɔŋ ke family ken, wala community tɔ̈, bïn kɔc pan Bor bɛ riɔm nɔm. Ma ya me rat tanya tɔ̈ wa yï speaker, yöŋ kɔɔr këdë. Ha? So wek kë wën de cuɔl jiëŋ pek. SPLM kënë, aril aril cɔl election bɔ̈ nhial kënë bï në ŋic. Kɔc jam bäny cak run ke thiërdhïc, run ke miɛk cïk nyɔk ye kɔc yïk cïk, kɔc thiërdhïc kɛn kë. Eh? Aluel akɔɔr ba nuan amɛɛth, kë bï nöm lääu arëët. Ku na lɔ kuɛth, kuɛth ënë, ku jɔ nuan agut bï lɔ rɛɛŋ. Tiɛth kën, ye ŋa cuɛl aŋuan? Ëmɛn ye ke dï yï cuɔl man lɔ, ɛn abä election. I don't know how many people will come. Kɔc bï bɛ̈n ke ministers, party deni. Bïk nyɔk lɔ bɛ̈n aliu. Ku akuma cuk nyɔk rɔm ë wël nhial. Akuma coalition government bï bɛ̈n. So wek, please stay away from this opposition. Kë ka ba lueel, anɔŋ kënë biaar, kënë biaar Ajak cï rɔt looi wään America. Ku aye lueel, anɔŋ nöm kɔc ken tɔ̈ Bor ëtɛ̈ɛ̈n. Wek kɔc Bor, wo kën kɔn lɔ, kënë kë cï Jiëëŋ ku akuma cï mat ka cï cak kääc, buk lɔ bɛ̈ɛ̈i piny. Liu. Liu cieŋ dai. Cïn kë wën ye cuɔl ma lɔ lueel nöm Gäräŋ Mabor cï tɔ̈u wëu yic. Cï wɛ̈n cïn ye kuany cök. Okay? Ya ŋa këde jɔ dhaŋ lɔ bɛ̈ɛ̈i, gal bï Kiir Mayar bɛ̈n moc. Acïn Jiëëŋ bï Kiir bï nyaai ku, ka ba lɛ̈k wek Jiëëŋ. Ku acïn Junub bï ala le Kiir bï nyaai ku, cï rɔt bï kɔn looi. Bï rum riɛl, cï rɔt kɔn looi, ku cï rɔt bï looi baai tën. So wek tiëëkë nyïn mïthkun. Akuma ëmɛnë, acie nɔm tääu piny apɛi, ku abï nɔm wɛl Bor tën. Kɔc wään ye ke lueel ke kɔɔr bï ke dhɛ̈ŋ bɛ̈ɛ̈i, ka bï ke kɔɔr, ka bï ke yök. Na nɔŋ mɛnhdu tɔ̈ thïn, ke nïŋ dɔc rɔt than. Nɔŋ raan tɔ̈ thïn, ke nïŋ dɔc rɔt than. Ku wɛ̈t, kɔɔr wo kuɔc nhial, buk bɛ̈n nhial wodhie, kë looi bï aa röt tui, ee këden gɔl America. Aliu baai tën. Ka raan tɔ̈ baai tënë, akɛn kɔn piŋ. Wën ka wään cuk ja piŋ ke kɔɔr bï looi. Ye yic, bï dhɛ̈ŋ kɔc muɔc piny, ku kɔc nɔ̈k, bï ke lɔ bɛ̈ɛ̈i, ke kɔc cï thou ë thon wään. Bï kɔc bɛ bɛ̈n nyɔk nɔ̈k. Election yen ee tueŋ, bï raan nɔŋ yic de, bï lɔ bɛ̈ɛ̈k, këdäŋ sanduk yic. Lakin raan bï dhaŋ nyɔk bɛ̈ɛ̈i, we condemn in a very strongest word possible. Kënë Biar Ajak, abï gut ke këde röt, ku aliu pan Bor. SPLM oyee! SPLM oyee! Jonglei State oyee! Jonglei State oyee! Bor County oyee! Bor County oyee! Ee yen, Mama Elizabeth Atudit, yïn cuk leec, and we honor you, all of us with your children. Bring more blessing to your family and the people of Bor County and people of Jonglei State and people of South Sudan, including our president. So, ɣɛn aya lueel kɔc kɔ̈k ke cɔl atiëp ke tɔ̈ thïn, wën ka cï ɣet tït. Ku nɔŋ kɔc kɔ̈k maybe bïk lɔ Juba. Ɣɛn, we cak ke leec, pan Luala, Manyit ku yïn Kuur, we cak ke leec, man Tɔŋ yïn ca leec, ku kɔc bɛ̈n ëbɛ̈n, baai ka. Kë piɛth ye looi në baai kuc, kuɔŋ ke pandun, we pan Maika, ku diɛŋ ka bï ca riääk wei. Power ke, power yen wek protect, thank you. Mal, ku cieŋ. Thank you. May God bless you all. Yen wɔ cï bɛ̈ny leec, Nhialic kënë yïn. Raan bɛ̈n ba lɛc wek gam, jɔt. So program acï thök. Ku bï döŋ, wɛ̈tdiɛ̈n aa lɛc ba yï gam, ku bän ma cɛn thök, kuan mic abɛ̈n, abï bɛ̈n tueŋ tɛ̈n, ku bï naŋ photo, ëna ya family photo. Then ku ba bun bɛ̈n, bï lɔ̈ŋ ya jäl guur. Ku bï la cïn raan go jäl, bï kɔc cï cal baden services atɔ̈, ku ë thiɛk ë yï ya, anɔŋ pïu cï bɛ̈n ke dhil ke ciëër kɔc kedhie. At that point, kë ka ba lueel, bɛ̈ny Akeny Deŋdït, yïn ca leec arëët. Ku kë yɛn ë leec arëët, munasaba ë thiɛk, yï lueel ë honor. We ministers cï bɛ̈n, bɛ̈n cieŋ wek ke tök, wek cieŋ tök wek. Tɛ̈ny Bec, Secretary of Transplant, Jonglei, Tɛ̈ny Mule, Tabor County Commissioner, sorry. Commissioner of Police, Commissioner of Prison Services. Kɔc kanitha, wek diäär, wek cak muɔ̈th arëët. Kë tueŋ, and I hope kɔc dɔm video, bï raan ëbɛ̈n cï dɔm cï bɛ̈ny nyin. Because en ke musharaka duɔ̈n, en ke participation bitakum. Ka nɔŋ kɔc kuan tɔ̈ bara, abï ke lɔ tïŋ. So, wek ca ke leec, I'm very thankful, really. Extremely very happy. Jɔm miɛt arëët. Anɔŋ kë thiin yen ba lim, anɔŋ bɛ̈ny Akeny Deŋdït. Ku man tään tɛ̈n, acie raan Madiŋ, en raan Konabek, en raan Aŋuɛi. Pandït ë ca looi, ke ca rɔk. Anɔŋ cäk thiin cɔl Nyin Makuac, Nyin Mabil, ca ja tiam arëët. Acän gɛ̈t nɔŋ raan cɔl Bol Mil, bï looi ya. Bï looi ya, bɛ abuse arëët Bol Mil. Bɛ̈ny jɔl kony. Nyin thiin Mabil, na cï kubri cɔk looi, kë kalbɛt, ku tɛ̈ɛ̈u, ke thiin nin, ke nin baai, na jal na këde ba looi tɛ̈n ke jɔl bɛ̈n. Kënë aliɛm tɔŋ yïn. Dɛ ba mat thïn. Raan cɔl Mac Maika, taban, atɔ̈ commission, commission bita elections, a commissioners ke juëc. Lakin en ke raan nɔŋ the main role, can kë cɔl voter registration, ku voter, ku kɔc a voting, ku ŋö bɛ̈n, ë londe. So raan nɔŋ role kabir ba, thɔn apiɛth, whether tɔ̈ akuma wala opposition. Yak thɔn apiɛth. Result duɔ̈n bï la tueŋ. En, an cï kɔc ë daklia, acï mat, bï kɔɔr bï cɔl election bï security. Alëkë luui kë cï thok wɔ kerou, they could not make headway, go luel ke raan cɔl Kur Maika. So ba la bɛ̈i. So plan the security of the election ca looi, ke cuk ja tueŋ nɔŋ kɔc ye masulin. Because an ke masul election security 2010, an ke masul referendum security 2011. So I have that vast experience. So kë thiin information lɛ̈k wek kënë. Wek acï piɔ̈u miɛt, bɛ̈n cï we bɛ̈n wedhia, bi maqamatkum al mukhtalifa. Maqamatkum al mukhtalifa, acän ke piɔ̈u miɛt. Athur cuk tɔ̈u pɛ̈i bɛ̈t. Jɔku bɛ̈n ëköölë, anɔŋ kë cɔl arbain. Ku arbain acie këde aliu nɔŋ Jiëŋ, ku aliu kanitha yic. Acie nɔŋ arbain. Këde la rip. Na la rip after 40 days, ka dɛk ala thöl, ku la moc le wun ya, yïk bï naŋ meth, 45 days. Lakin acuk jal löŋ ë culture, because kɔc Sudanese kulana, ayoku Shumal, ku acu adopted. So, ë naŋ kë cɔl arbain. Ku kë cɔl arbain, that's why you work with family Maika wën, ku kɔc kueer rin because akën ke luɔi arbain. So, abuk jal tɔ̈u lɔŋ yic. Ɛn cï bï jam arëët, ɛn cï bï bɛ̈n tueŋ, and we cï kɔp dak. Family mai ka kɔɔr bï bɛ̈n, bï kɔc tueŋ ke kedhie, abï mïth thii ke kor, ke raan dɔm thur ke thur, kɔc abun jal bɛ̈n cak lɔŋ ɣok, bïk lɔŋ ke jal guur. Anɔŋ services bï ca bɛ̈n ke bï kɔc muk barnamij jal lueel. Shukran, ku ca lec arëët. Daikï bɛ̈n, daikï bɛ̈n, daikï bɛ̈n. Daikï bɛ̈n. Daikï bɛ̈n. Daikï bɛ̈n kɔc bɛ̈n rap akuany në kɔc cök. Ku tɔ̈ tueŋ. Yïn cï ke wël. Bï ya bï Nhialic bï cök kuɔn thiëëc, bï wël kuɔn cä ke lueel bï ke thiëëc. Nhialic awëc cɔk pial gup na köl kuɔn ke pïïr kedhie, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku paande akɔɔr ben wɔ lɔ̈ŋ ëbɛ̈n wedhie, wɔ ke kɔc bɛ̈n ke bä thiɛɛi bï tɔ̈ kenë keek. Agut tën cï kɔmic, kɔc liu tënë, kɔc tɔ̈ tënë, abën wɔ ke piɔ̈ɔ̈th ku abuk ke kän Jɔŋdït Nhialic, wɔ wɛ̈t abun, wɔ bï rɔt jɔ̈ɔ̈r Queen Samuel Maridi. Luɔi aŋoot kë cuk yiɛ̈n yïn, athiɛc ke yïn jɔt röt nyin ke kɔ̈k yiic kedhie, ku jɔku lɔ̈ŋ në wɔ piɔ̈ɔ̈th ku athiɛɛi kenë yïn. Wën wɔ ke cï collection ë cuk looi, ke wek kɔc kuɔ cïn riɛn ke lɛ̈ɛ̈r thïn adöŋ baai ëtɛ̈ɛ̈n, ben ke luɔi loi looi. Ka ke cä ke bɛ̈ɛ̈i në piɔ̈ɔ̈th kuɔn yiic, ku jiëu kuɔn yiic, 35,000 ku jënë ke 5 South Sudanese pound ku athiɛɛi kenë week. Wɔ bï lɔ̈ŋ acan ke kɔc kääc, kek anɔŋ yic kɔc dït, ku jɔl a mïth. Acïn jam dɛ̈t tɔ̈ thïn. Wek wedhie wek kɔc ke Nhialic, wek bï lɔ̈ŋ në keek, acan wek pïïr ke Nhialic. Nhialic aye caar raan ëbɛ̈n, yen lɛ̈ŋ. Wɔ lec yïn Wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho në konydun nhial. Yïn man cie kööl juëër Bɛ̈nydït, paan awundu Maika, Deŋ Kuur Luala, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, bä paande maan nɔm, agut cï kɔc döŋ piny na ɣeer, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, yïn tɔ̈ wën keek cï tɛ̈ɛ̈n tɔ̈ yïn wën wɔɔk tɛ̈ɛ̈n, Bɛ̈nydït, në cït nɔm de nyan awundu Elizabeth Atuur, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, në konydun nhial, ke wɔ cɔl yïn Bɛ̈nydït, ba ye usra, ba thiëëc yïn Bɛ̈nydït, ka ye kuannë, yïn ke baai com, ke man kääc në wanhïïmke, ku awuut ku man tɔ̈ piny, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, man Deŋ Kuur Luala në 2021 yic, ku na nɛn ka cï röt gɛ̈ɛ̈r në yɔmic, ka cï dhiëth cɔl Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, ke ke nyaai keek, yïn man ye lɔ̈ŋ de kɔc ku piŋ, yen piŋ lɔ̈ŋ de kɔc kuɔ, Bɛ̈nydït dɔ̈ɔ̈r, ku luöi paan awundu Maika, Deŋ Kuur Luala Bɛ̈nydït, yen ë kë kɔɔr kënë pïïr en cï man kɔɔr wɔ yen, në wɔ piɔ̈ɔ̈th cïn de bä yiɛ̈n keek, yen aŋäthku ke bä yiɛ̈n keek, bäkï yiɛ̈n athiɛɛi, bäkï yiɛ̈n pial guöör, bäkï yiɛ̈n kɔc, bäkï yiɛ̈n mïïth, ke ka kedhie Bɛ̈nydït, acuk ke thiëc nɔŋ yïn, bäkï gäm ye kuannë, cïmën cï wok e cɔɔl, yïn man ye kɔc miɔɔc, na wai ye miɔɔc keek, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r në kuɔnydun nhial. Yïn cuk cɔɔl bä paan abä cɔl adiu, kɔc bï jäl agut bïk lɔ aɣeer, yïn ka bï ke dhiac ke ŋaar keek, bï tëëk në tër ke looi keek në kɔc cin, kɔc bï lɔ piny de Juba, yïn ka bï ke ŋɔɔr në riëëth bï ke kuaath në cin ke kɔc, ku jɔl ya të bï ke tëëk thïn, ku jɔl ya kɔc bï döŋ baai tën, abä ke jɔ dɔ̈ŋ na thiëëdun nhial. Abä ke tɛ̈ɛ̈u piny Bɛ̈nydït në kööl ca juiir, ku cɔl kööl thiekic, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Yïn lɔ̈ŋku bä ke pïu cï ke gɛm në yeköölë, bä ke thieei Bɛ̈nydït. Ku thieei të bï ke thïn, ago ya kut, yïn ke luɔi thiekic, ke ka kɔ̈k ke miɛt ë piɔ̈u kɔɔr kueer, cïn de looi ke wɔɔk, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Bï ke ya looi në keek, ku thieei nyïïr awuut ke juiir keek, ku thieei kɔc bï ke lööm, ago ke lɔ në gup kenic ku në rïm kenic, ke cïn kë ɣäm keek yïn Bɛ̈nydït, në kuɔnydun nhial. Yen käŋ kedhie ke cuk ke thiic në yeköölë, yen ke wɔɔk cï kɔɔr kɔɔr wei yen. Ku na cakë yen wɔɔk yïn Bɛ̈nydït, ke yïn buk leec në kuɔnydun nhial. Këriëëc ëbɛ̈n atɔ̈ në yï cin, yïn ke kuɔny thiɔ̈k. Yen thiëëc akuma da Bɛ̈nydït, akuma Jɔŋlei, ku jɔl ya akuma Junub Thudan, Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r bä tɔ̈ wën keek, në lɔ tueŋ de kɔ̈ɔ̈c, ku jɔl ya ka juëc kɔ̈k nuan keek në kɔ̈ɔ̈c yic, abä ke cɔk piny Bɛ̈nydït, bä paan naan Bor bä cä tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, ku bä wo liep dhöl bï wo mïth kɔɔr, paan Bor tɛ̈n, ago wo pïïr në ka ke pur keek në wecin, cï man ye wo pïïr wun thɛɛr në ka ye wo ke pur. Yen Nhialic liep wo dhöl, bï wo pur në ciɛɛŋkuɔ, ago wo naŋ mïth. Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, yïn ke dɔ̈ɔ̈r cä tɔ̈, yen bɛ̈ny dɔ̈ɔ̈r paanda, ku cɔl dɔ̈ɔ̈r cä tɔ̈ në kɔc yiic, ku yen kɔc mïth cï man kɔɔr wɔ yen. Dɔ̈ɔ̈r de Nhialic wär raan ëbɛ̈n ë nyic, ë ya buk ya muk piɔ̈ɔ̈th, ku muɔɔth nïïm në nyic de Nhialic yic, ku në nhiëërde yic, ku nyic de Wën de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëërde ya, ku athiɛɛi de Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, abï a tën weyiic, ku abï a cieŋ kenë week në luɔɔt. Amen. We cak leec. Hello, hello. Ai, wek kɔc cï guëër wedhia, akɔɔr buk rëër ɣɔn rëër ŋɛk ke thïn, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r tɛ̈ɛ̈n kë. Wek kɔc ajuɛɛr, wek röt thii, wek röt thii, dak röt jɔt, an cï kɔɔr ba bɛ rëër piny, dak röt jɔt. Wek dia tɔ̈ ajuɛɛr nɔm ëtï, dak röt jɔt tuaali. Ku yïn raan rɛ̈ɛ̈r tëdun rëër thïn, rɛ̈ɛ̈r ëtɛ̈ɛ̈n, mi yök tɛ̈ɛ̈n. Kuan ka cïn këdäŋ bï Nhialic ke jäl bɛ cä jam ë miäk tï tuöl yom laat. Man kënë bï jäl tɔ̈ ya. Nen.